بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على رسوله خاتم الشرائع وصاحب الطلائع، جامع الفضائل، كريم الخصائل، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أفضل الصلاة والتسليم. أصحاب المعالي والسعادة والفضيلة، ضيوف البلد الأمين الكرام وضيوف منتدى مكة للحلال، نحييكم بتحية الإسلام الخالدة، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا وسهلا بكم في الجلسات الحوارية المصاحبة لمنتدى مكة للحلال، الذي يهدف إلى تعزيز مفهوم الصناعات الحلال والتعريف بقطاعاتها، وبالطبع تسليط الضوء على أبرز المستجدات في الصناعات الحلال من كافة الجوانب، ليمكن أصحاب الأعمال والمستثمرين من تطوير أعمالهم ومعالجة التحديات بإبداع وابتكار. أما الآن سيداتي سادتي، أدعو سعادة الأستاذ يوسف حسن الخلاوي، أمين عام الغرفة الإسلامية للتجارة والتنمية، لإلقاء كلمته. تفضل سعادتكم. بسم الله الرحمن الرحيم. أصحاب المعالي، أصحاب السعادة، الضيوف الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في مهبط الوحي ومنبع الرسالة. أهلا وسهلا بكم في قبلة المسلمين ومهوى الأفئدة. أهلا وسهلا بكم في حرم الله الآمن. نلتقي اليوم في جوار البيت العتيق، وفي رحاب زمزم، وفي ظلال حراء. هنا قبلة المسلمين ومهوى الأفئدة، واليوم تنطلق النسخة الأولى من منتدى مكة للحلال، لتصنع بإذن الله ومن خلال مجموعة من الشركاء مستقبلاً جديداً للحلال. فالحلال لنا نحن المسلمين هو ممارسة، ويمكن أن نقول إنه أسلوب حياة، وقد انطلق كتجارة منذ السبعينات من القرن الماضي لتلبية احتياج المسلمين من اللحوم الحلال تحديداً. ومنذ تلك الانطلاقة وهو يتوسع سنة عبر سنة حتى أصبح صناعة عالمية، بل حتى أصبحت مفردة الحلال كلمة في مختلف القواميس والمعاجم، دخلت بلفظها وبمعناها في مختلف اللغات. شعار هذا المنتدى حيث يصنع القادة مستقبل الحلال. لما هذا الشعار؟ لأننا بحاجة لصناعة مستقبل جديد لهذا المفهوم الذي بدأ كتجارة بسيطة بغرض محدد كما أسلفت، ونحن اليوم نريد أن نجعله فعلا أسلوب حياة متكامل وصناعة احترافية متكاملة، خصوصا مع نهضة كبيرة نعيشها في أرجاء العالم الإسلامي ككل كريادة أعمال. فلهذا قمنا مع شركائنا بصياغة هذا المنتدى متعدد الفعاليات، فهو يتكون من هذه الحلقات الحوارية والنقاشية كما ترون، وفيه حفل استقبال كبير يكون بإذن الله غدا مساء، بالإضافة للمعرض والفعاليات الحية وغيرها مما خطط له وسنطلقه بإذن الله في السنوات القادمة. أنا هنا اليوم لأرحب بكم وأدعوكم للاستفادة
استثمار هذا الحدث، وأرجو ألا تبخلوا علينا، فهذه التجربة هي التجربة الأولى. هذه النسخة تأتي بعنوان الابتكار والإبداع في صناعة الحلال، لكي نرسل رسالة للجميع بأننا نريد أن نبدع، وهذا الإبداع لن يتحقق إلا من الشراكات المتكاملة ومن السماع من جميع الأطراف من أفكارهم وخبراتهم وتجاربهم. أرجو أن تقضوا وقتاً ثميناً فعلاً، ثميناً بما يحمله من معرفة وتجارب وتواصل، وثمين بما يحمله من معنى روحي عميق من وجودنا في مكة المكرمة شرفها الله. أختم بشكر الجميع فرداً فرداً ممن أسهم في صنع هذا الحدث من خلال مجموعة من الشركاء ومجموعة من الرعاة، والكل هنا ليخدم وليخرج بإذن الله بأجر في الدنيا وأجر في الآخرة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكراً سعادة أمين عام الغرفة الإسلامية للتجارة والصناعة على هذه الكلمة، ونكرر ترحيبنا بضيوفنا الكرام. ونعلن الآن بداية الجلسات الحوارية لمنتدى مكة للحلال في يومه الأول، وستكون الجلسة الأولى بعنوان النماذج الناجحة في صناعة الحلال، دراسات لحالات من دول مختلفة. رحبوا معي بضيوف منصة منتدى حلال للجلسة الأولى سعادة الأمين العامة للاتحاد الوطني الأذربيجاني لمنظمات أصحاب العمل ورجال الأعمال الأستاذة ناتافان مامادوفا، وسعادة رئيس المؤسسة الخاصة لمراقبة جودة المنتجات لجنة معايير الحلال المجلس الروحي لمسلمي جمهورية تتارستان الأستاذ عباس حضرة شليابوشينكوف، وسعادة مستشار وزير خارجية البوسنة والهرسك الأستاذ داينو ساليموفيتش. طبعاً يحاورهم الإعلامي عماد المقبل، مذيع ومنتج من اقتصاد الشرق مع بلومبرج. طبعاً هذه الجلسة ستتمحور حول الحديث عن الابتكار والتطوير في صناعة الحلال والتسويق والترويج لها، بالإضافة لاستعراض عدد من التجارب الناجحة في تنظيم صناعة الحلال. تنطلق الآن الجلسة. بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية شكرا لك رزان على التقديم. أرحب بكم حضورنا الكرام، وكذلك أعود الترحيب بضيوف الكرام في هذه الجلسة. الفكرة طبعا قبل أن نبدأ في جلستنا لهذا اليوم، والفكرة الرائدة صراحة في صناعة الحلال إن كان فيما يتعلق بالمفهوم العام وإيضاحه للأشخاص الذين لا يلمون ربما بشكل كامل لهذه الصناعة، وكذلك للمهتمين للمختصين للراغبين في الاستثمار، للحضور الكرام أو لمن يتابعنا في أي كان عبر روابط البث في أي مكان. فهي فكرة رائدة، وكل الشكر لأصحاب هذه الفكرة والقائمين عليها. دعونا ندلف إلى حديثنا في جلستنا لهذه اليوم، الجلسة الأولى، وهي عن النماذج الناجحة في صناعة الحلال والدراسات لحالات مختلفة من مختلف البلدان. في البداية ضيوف الكرام، يعني سأجعل لكم مقدمة للحديث عن تجاربكم بحكم خبرتكم وما مارستوه من عمل في هذا المجال. سيكون هناك مقدمة قبل أن نبدأ في نقاشنا لجلسة هذا اليوم، والبداية معك سيدة ناتافان. لو تحدثين عن أبرز ما يلفت الانتباه مما مررت فيه والتجربة التي مررت بها. Bismillahirrahmanirrahim. Thank you very much. I'm excited to be here today, and besides of being the only woman in this panel, I am also one of the few ones here from the post-Soviet legacy, post-social legacy. And before talking about something, it's also a good idea to have small historical excursus.
So about Azerbaijan, Azerbaijan is a beautiful country located on the Caspian shore. Its population, it's almost more than 95% of the population are Muslims. But why I started with Soviet? In Soviet Union, there was no religion. I remember those days when in schools we were told that religion is like, astaghfirullah, it's like drugs for population to be able to manage them well. But in the family, I would always be hearing Allah. And I would come home and ask my family, is there Allah? And my family members would make it clear to me that there is Allah, but it always was somehow subconsciously advised to keep it as a secret, unfortunately. And I remember as my family members, as my late grandmothers and their brothers were fasting, and they also were trying to keep it in a secret. So basically we've grown up in the situation, in the conditions where the concept of halal and religion wasn't there at all. So for us, we would hear halal or haram, and it was something like very abstract to us. We wouldn't know what is that, and Abu Yasser here will confirm it also. And then after the collapse of the Soviet Union, hard times started from one hand because economic collapse, political structure, and everything what we were used to collapsed. And remembering the famous Maslow pyramid, first you're trying to meet all the needs, the very important needs like surviving and food and safety. And then going further, you become to think about your values and who am I and where I go. And Azerbaijan also went through the very painful war. More than 20% of our area was occupied by Armenians, but alhamdulillah, we got our lands back. And so Azerbaijan was very busy to survive and to make it place very clear on the map. However, values were there, traditions were there, and it started to bloom and to grow up the idea of the religion, of halal, what is that, and what does it mean, and what does it bring. So before for us, halal was just not to eat pork or not to have alcoholic beverages. And then when you go deeper and when you learn more, you understand that it's much more. It's a lifestyle, as Secretary General Mr. Halabi just mentioned. It's just a lifestyle. It's all about your life. And people in Azerbaijan started to learn more about that. And geographically, we are neighbors with Turkey, with Iran, with the south part of Russia, with also mostly Muslim population, Kazakhstan, etc. So it's becoming much better. And today, already, for example, in my extended family and in my immediate family, we pay very much attention that everything which is entering our houses is halal. So on the business environment of that, Azerbaijan Food Safety Agency started working with the Standards and Metrology Institution of the Islamic Cooperation on the concept, and we believe that in March of this year, the standards will be applied. Today, there are some standards which are not well known and accepted. There is a local halal standards, but frankly speaking, people are looking for something which is wider accepted and certified. So this is what's happening on that side. What businesses in Azerbaijan? Of course, there is a halal production in Azerbaijan, but the companies, they apply to the Turkish authorities, and we learned that few are applying to the Malaysian authorities to get halal certificates. Because, as I said, there is a huge demand in the local market, and also we know that some of our member organizations, member companies are producing in order to be able to export to the neighboring countries, and so on. So what the governments can do and should do, as I said, the government of Azerbaijan has started preparing standards.
And the good news is at the chamber, you know that Azerbaijan Confederation of Employers were active members with the Islamic Chamber and with the Turkic Chamber, Business Chamber, and we are the ones who are promoting Islamic economy in Azerbaijan, one of those. And just before flying here, I got a very good news. There is an economic council in Azerbaijan which is coordinating and initiating new laws in Azerbaijan on economic sphere, and I was told that the Islamic economy was introduced into the agenda of that council to be considered by the government, and I believe that all the concept will be there. So this is what's happening on halal right now in Azerbaijan. But for sure, Azerbaijan, as I mentioned, there is a Azerbaijan is only 10 millions, but it's surrounded by Islamic countries and producing, and our aspiration is to make conditions, good conditions for companies to produce in Azerbaijan to be able to export it to the neighbor countries. Thank you. شكرا لك السيدة ناتفان على هذه الرؤية البانورامية لكيفية بداية ربما صناعة الحلال في أذربيجان من خلال تجربتك الشخصية. وأعلم طبعا شخصيا وأنه سبق لي أن تشرفت بزيارة أذربيجان أن الوصول إلى الأكل الحلال هو ليس صعبا، هو سهل للغاية. طيب، أنتقل من تجربتك سيدة ناتفان إلى السيد عباس، وأنت مسؤول يعني عن المؤسسة الخاصة لمراقبة جودة المنتجات في جمهورية تتارستان. كيف هي تجربتك في تتارستان؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أصحاب المعالي والسعادات، أيها السادات والسيدات، أودي بداية أن أبلغ حضراتكم أرق التحيات المعالي الأستاذ الدكتور مفتي كميل خزرات سميع الله، الذي كان بود اللقاء بكم في هذه المناسبة المنتدى الحلال المكي، ولكن بعض الظروف طارئة حالت دون حضوره. مشاركة في المنتدى المكي 2014 حقيقة أنه شرف لي، لأن مكان كما قال دكتور يوسف مكة هو في قلوبنا الحمد لله. مهما كان لجنة الحلال في جمهورية تتارستان يتعامل أكثر من 20 سنة. تعمل لجنة المعايير الحلال التابعة لإدارة الدينية لمسلمي الجمهورية تتارستان. تتجه أنشطة اللجنة في مراقبة الإنتاج والبيع المنتجات الحلال. تم تشكيل اللجنة بأسلوب الدول 2004، لكن متطلبات الظهور ظهرت في أوائل العقد القرن 21. يعني معروف ما حصل في التاريخ كما قالت دكتورة. مهما كان نحن في بيئة لا بد نأتي بالشروط لمعيشة المسلمين. و2009 بسبب متطلبات من المصنع جئنا بترتيب الأمور في صناعة الحلال في داخل روسيا. وعلى الرغم من أن اللجنة تقع في مدينة قازان، قررنا التعيين ممثل في مناطق روسيا. والآن إن أراد الشركة أن يأتي بصناعة الحلال نأتي بالتفتيش في أي المناطق كان. والآن تقع الشركة التي تسيطر عليها اللجنة
أكثر من 20 منطقة في داخل روسيا. ومن الجدير بالذكر أنه تمت الموافقة على معايير الحلال الوطني لأول مرة في روسيا. تم تطوير المعايير أي جانب اللوائح الدولية المقابلة من قبل اللجنة الفنية للشروع للتوحيد القياسي رقم 704 المنتجات والخدمات الحلال. كان موظف اللجنة الجزء فعلوا في ستاندرد الذي قبل روسيا على درجة الفيدرالية. عملوا متطلبات عبر ستاندرد الذي موجود في دول أخرى، مثلا ستاندرد سميك أو إندونيسيا، ماليزيا. أيضا أخذنا بعض المتطلبات من غاك. هذا يعني ما يسرنا. سنويا في روسيا يتزايد عدد الشركات والحجم الإنتاجي المنتجات الحلال. على سبيل المثال بلغت صادرات اللحوم الدواجن في بلدان الخارجية راتب الدول المستقلة في الفترة من يناير إلى يوليو 2013 148 ألف طن على أساس إصدار. خلال هذه الفترة ارتفعت الإنتاج دواجن والمخصصات للذبح في الاتحاد الروسي بنسبة من 1% إلى 5%، يعني من 1 مليون إلى 3 ملايين طن. وتسعى اللجنة من جانبها جاهدة للضمان قدرة المسلمين في روسيا على شراء المنتجات تحت علامة الحلال بأمان، وإن يكونوا واثقين من جودتها وليس لديهم أي شك في جودة الحلال. وتتميز اللجنة بنهجها الصارم في الالتزام بجميع المعايير الحلال في المؤسسة. بالنسبة هذا ما يؤكد العديد من الشركات من شركائنا في المناطق الروسية، على سبيل المثال في سيبيريا والقفقاز. نحن نعلم بأن في روسيا يعيشون أكثر من 20 مليون مسلم، ونزيد أكثر من 8,000 مسجدا. مهما كان ما شاء الله. الاقتصاد الروسي الآن يرى كمية ما مسلمين بعدد الكثير، وهذا أصبح سببا تلفت رجال السياسة على الاقتصاد الروسي. مزيدا على ذلك بدأنا قبل 20 سنة ترويج الأسلوب الحلال في داخل روسيا، حلال لايف ستايل. وهذه السنة 19 مايو يكون عندنا المنتدى الحلال على درجة الفيدرالية، وأريد أن أناديكم إلى هذه المؤتمر. وفي الختام آتي يعني أريد أن أشكر كل من أسس كان استعد بمجيئنا.
الله يحفظكم. السلام عليكم. شكرا لك السيد عباس على هذا الاستعراض للمعلومات المهمة التي ربما قد تغيب عن البعض وليس عن الكل، ولكن قد تغيب عني شخصيا لما يتعلق بصناعة الحلال في روسيا وفي تتارستان تحديدا. وسأعود إليك ببعض الأسئلة ربما عن آلية تطبيق هذه المعايير. أنتقل إلى السيد دينو. تجربتكم في البوسنة لما يتعلق بصناعة الحلال كمقدمة لحوارنا هذا. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. First of all, I would like to thank Mr. Yusuf Al-Khalawi for inviting me, and Mr. Ashraf and Tambuli and the entire team of the Makkah Halal Forum organizing this event. I would like also to convey, first of all, the message and greetings and salams from our Minister of Foreign Affairs, Mr. Almedin Konakovic, giving full support to development and of the halal industry and halal sector in Bosnia and Herzegovina, and strengthening the ties between Bosnia and Herzegovina and the Islamic world. Also, I appreciate and I thank our ambassador, Bosnia and Herzegovina's ambassador to Saudi Arabia, His Excellency Mr. Razim Cholic, for coming and attending this event. He will be also representing Bosnia and Herzegovina in the OIC, Organization of Islamic Cooperation, which we see as the best platform for promoting Bosnia and Herzegovina's halal industry, economic interests, and strengthening the ties between Bosnia and Herzegovina and the Middle East and in general the Islamic world. I'm happy to say that I come from Sarajevo, the capital of Bosnia and Herzegovina, which 40 years ago organized the 14th Winter Olympics. And this year we are marking this amazing anniversary of 40 years having one of the biggest sports events in the world being organized in Sarajevo, and a lot has changed in the last 40 years in Sarajevo. Halal was preserved first and most by the Islamic community of Bosnia and Herzegovina. They are the ones who have taught us and lectured and nurtured the need for the halal lifestyle to be preserved in general. And as my colleague said, we also come from a post-socialist country which didn't have such rigorous attempt on shutting down religion completely, but it wasn't that easy to practice any kind of religion, especially it wasn't easy practicing Islam. But alhamdulillah, today we have about 50% of Muslims living in Bosnia and Herzegovina, and this is just to paint the picture on Bosnia and Herzegovina's tapestry on what we look like today. Today, Bosnia and Herzegovina is the most developed European halal market. Being the only predominantly country in Europe with over 50% of Muslims living there, it's a very natural hub for developing halal in Europe. We are stationed in the heart of Europe. We are surrounded by Croatia, Serbia, Montenegro, and on the seaside we even have a coastal border with Italy. So in that sense, tourism, halal-friendly tourism, Muslim-friendly tourism is increasing year by year, and we are promoting Sarajevo, promoting Mostar, Travnik, and other cities in Bosnia and Herzegovina as halal-friendly destinations. And we can see a lot of people coming from the Middle East, from Malaysia, from Indonesia, but also Muslims from Europe, tapping into this interesting tapestry of halal offer of Sarajevo and Bosnia and Herzegovina. And something, what we are trying to promote is Ramadan, feeling the spirit of Ramadan in Sarajevo, especially for people living across Europe, where in their cities they don't get this sense of Ramadan spirit. Of course, it cannot be compared to Mecca and Medina, but still, these are some of the points where halal tourism can and should be developed and promoted. And of course, I invite you all to come and visit my beautiful country, especially you, my friends, since you visited Azerbaijan 10 times. I think now it's the time, for you to come to Sarajevo. Going back to the halal industry,
the Islamic community formed the agency of halal quality certification in Tuzla. And for the last 20 years, it has really grown into a respectable international partner for halal quality certification. And the CEO, the director of that agency, Mr. Damir Alihodzic, is also here today. And he will have a panel on Thursday, so anyone interested in the specifics on how the agency is doing the halal certification and accreditation, etc., I think he's the best person for anyone to contact him, to talk to him, and to be assured that Bosnian products with halal quality stamp on it are truly halal. Furthermore, there is a good initiative in the Chamber of Commerce in Bosnia and Herzegovina, which formed an association of halal industry sector producers. So basically anyone interested in doing any kind of business with Bosnian companies interested in halal, you can find a couple of really good contact points in Bosnia and Herzegovina, Chamber being one of them, where you can get all the information on the companies, products, services which are offered. What we are seeing now is a big momentum in Bosnia and Herzegovina's path towards the European Union. And I would like to invite everyone to tap into these opportunities of investing in Bosnia and Herzegovina, investing in the halal industry, because the return of investment will grow in the next couple of years once we enter the European Union, and probably the doors will be not that wide open like they are at the moment. Tourism, food production, agriculture, industry, services, finance, energy, sustainable energy, these are some of the areas and industries where we would like to attract investments from all over the world. And also, I would like to point out two important business events which are happening in Sarajevo every year. One is organized by Bosna Bank International, BBI. The shareholders of this bank are the Islamic Development Bank Group, ISDB, Abu Dhabi Islamic Bank, and Dubai Islamic Bank. So we have a Sharia-compliant bank, financial institution as well in Sarajevo, which organizes the investment conference called Sarajevo Business Forum. And anyone interested in seeing what are the projects and the business opportunities available in Bosnia and the region of the Western Balkans, I invite you to come and attend from May 21st to May 23rd. Also, the bank with the Agency for Halal Quality Certification organizes the Sarajevo Halal Fair, international halal event. And my wish, my private wish, is to have this entire endeavor partnering up with the Sarajevo Halal Fair and making it the biggest European halal event in Europe, and making it an annual event where we can meet once a year in Sarajevo, in the heart of Europe, and talk and discuss about opportunities and business options available, not just in Bosnia and Herzegovina, but also in Serbia, in Montenegro, in Albania, in Macedonia, Croatia, Slovenia, the entire region. So you can check all of these events online, sarajevobusinessforum.com and sarajevohalalfair.com. And of course, if you need any additional information, I will be available throughout these 3 days in the Makkah Halal Forum. شكرا لك سيد دينو. ربما أعود إليك في نقطة ذكرتها وما يتعلق بالاستثمار في صناعة الحلال في البوسنة والهرسك، ولكن دعني أنتقل إلى السيدة ناتافان. ذكرتي في البداية بداية التجربة فيما يتعلق بصناعة الحلال وكيف نشأت، وأنت الآن الأمين العام للاتحاد الوطني الأذربيجاني لمنظمات أصحاب العمل ورجال الأعمال. ماذا قدم ربما، أو كيف يهتم المستثمرون ورجال الأعمال بهذه الصناعة؟ ما هي الحلول، ما هي الابتكارات التي ربما أصبحوا رواد فيها في الفترة الحالية؟ Yeah, thank you so much. Certainly we have our members, and we're here with more than 10 companies which are interested in producing halal products. And what businesses do, first they look around, they look for opportunities,
and for sure opportunities are there. So, but as I said, Azerbaijani market is not so large, but these days we are experiencing a lot of tourist visits from Arabic countries and from Turkey, etc., and from Iran. And that's why Azerbaijani businesses feel the moment that they have to produce more, they have to, not just production, it's also about the services. So I recently learned that there are a lot of, I didn't know that there are so many entrepreneurs, for example, who are also, besides of interpreting, they are also explaining them how it works in Azerbaijan and how to align. So for sure, we talked with Mr. Ashraf Tamboli, and we also want to introduce those standards here in Azerbaijan, in my country. And we've started talking to the companies to explaining them what kind of certificates they can get, and there is a huge interest from them, frankly speaking, because Azerbaijani food, as you had a chance to know, is very delicious. And exporting those food to those countries, it's mostly about that. So I know that we also have here certain skincare products. They're also interested in knowing more what does it mean to produce halal skincare products. Hotels, they have a lot of questions in their minds. What should we do to be more attractive for Muslim tourists? Same true to the restaurants, same true to the transportation companies. And we also were recently discussing with the IT companies what kind of things they can do there. So frankly, I wouldn't tell any innovation I'm already aware of what our companies did, but I know for sure that there are certain companies and hotels and restaurants, fast food places, which are shaping their businesses towards Muslim tourists. And Muslim tourists, and we have the guides who are happy to guide them there. But we also, as the Confederation, started it recently, so we will be trying also to promote it better, together with the Islamic Chamber, with other chambers who are members too. So it's a long way to go, and I have to admit that we're at the very beginning. Thank you. نتمنى لكم كل التوفيق إن شاء الله في قادم الأعمال في هذا المجال. بالنسبة لك سيد عباس، يعني قبل قليل كنت أود أن أسألك عن، يعني ذكرت عدة نقاط في صناعة الحلال في تتارستان، الآلية فيما يتعلق بإنتاج وتوزيع الحلال، كذلك الرقابة في استيفاء المتطلبات لجعل المنتج النهائي هو منتج حلال بنسبة 100%. لو تحدثنا عن هذه التفاصيل والآلية التي تعملون من خلالها. آلية في أي جهة تقصد؟ فيما يتعلق بصناعة الحلال، يعني أنت رئيس المؤسسة الخاصة لمراقبة جودة المنتجات، كيف تراقبون هذه المنتجات وتتأكدون من أنها مطابقة للمواصفات وهي منتجات حلال؟ تمام، شكرا للسؤال. نحن عندنا اعتمادات ستاندرد مثلا تختلف من دولة إلى دولة. مهما كان لابد في مصنع يكون مراقبا، لابد مثلا من جهة لجنة الحلال لابد يكون شخصا الذي دائما على الاتصال إن أراد مثلا مصنع يصنع أي يغير سيستم في داخل، لابد يكون على المواصلة مع اللجنة. هذا هو أهم. ولكن مهما كان هذه المنتدى أهميته لنا كالمسلمين مهما كان يعني جنسيته، إن كان في النتائج مثلا إن وحدنا المعايير العالمي الحلال يكون للمصانع ولنا لشغل أمر ميسر جدا. هذا هو ما نريد إن شاء الله فيما بعد. وحدة صفوف المسلمين هذا من الواجب اليوم. جميل جميل. هي تجربة لا شك أنها تجربة ليست ربما السهلة من خلال ما استشفيت من حديثك. لا، هذا سهل إن كان عندك سيستم، هذا سهل. إن أردت تأتي بشيء جديد وتدخله إلى سيستم ربما التأكد من
متابعة هذا النظام أو هذا السيستم كما ذكرت هو ما يتطلب طاقة ومتابعة أكثر. الآن يعني عندنا كل مكان كاميرات، وعند أنت تستطيع آلية استخدام وسائل التقنية. نعم طبعا ساهمت في حل تكنولوجيا متطورة الآن. إن كنت جالسا في مكة تستطيع ترى ماذا يفعل الآن مصنع. هذا يعني من فضل ربي. صحيح الحمد لله. أحسنت ولله الحمد. نعم. طيب سيد دينو، يعني حدثت قبل قليل وذكرت يعني أنكم ربما تطمحون لجعل البوسنة كمركز لصناعة الحلال في أوروبا وجذب الاستثمار، أيا كان هذا الاستثمار هو استثمار أوروبي أو حتى بعقد شراكات ربما من مستثمرين سعوديين أو مستثمرين من جنسيات أخرى. رأس المال في الأخير هو يبحث عن المكسب، والمهم طبعا باستيفاء الشروط والمعايير. ما هي التفاصيل للخطة للوصول إلى هذه المرحلة وجعل البوسنة مركز لصناعة الحلال؟ ولا شك أن هناك تحديات، لا نقول صعوبات ولكن تحديات للوصول إلى هذا الطموح الذي تودون الوصول إليه. Yes, of course, it's not easy to reach this goal of becoming the hub for halal industry in Europe, but it's a natural place. We feel that being the only predominantly Muslim country in Europe and being positioned as a melting pot between the East and the West, and understanding the cultures of the East and the West, we are a perfect, let's say, blender of these two civilizations, combining and making the best when it comes to halal industry in general. The plan is rather simple. We have a lot of high quality producers because most of our exports go to the European market and the European Union, which has a very high food safety standard. So all of these products are already developed in accordance with these standards. Halal is just becoming like a cherry on the top, adding the certification to and appealing to the Muslim population as well. But we see more and more people in Europe and in Bosnia and Herzegovina understanding the halal logo as a logo for a quality and healthy product, which is very important. Before I tap into the options for the investments, I would just like to comment or answer regarding the innovation which we have in Bosnia and Herzegovina. First of all, we started organizing these two events. The Sarajevo Halal Fair with the Islamic community. It was a private initiative, then the Islamic community supported it, then the bank took it over, and we have already 6 or 7 events organized behind us, and we can see an interest from both the market and the industry and the international community. Then we wanted to talk about, the achievements and the innovations which are being available all over the world. So the agency started organizing the International Congress on Halal Quality, so where we gather the academia of all over the world to talk about these innovations and different approaches on halal certification, on analysis, on everything that halal quality certification has in its process as well. So this year there will be the second European Halal Congress held in May, end of May in Sarajevo as well. Then we started organizing, and I hope, inshallah, it will become a tradition, something called Halal Awareness Week. Because not everyone wearing a Muslim name is aware of what halal is or actually is looking for halal. So we are trying to promote halal through schools, through universities, through public domain, media, on what halal is, why it is good for you, and to put it in perspective. When you read the Holy Quran or Hadith, or when you are learning about Islam, you hear about halal. But you need to put it into practice for especially the young generation, for them to understand, okay, is halal something very abstract, or is it this product which I can buy in the local supermarket? Furthermore, the agency developed an app. You talked about the digital tools that everyone is using. Everyone has at least one smartphone, if not even more. So they have developed the app called Halal Bazaar,
which basically allows you to go into a supermarket, scan the barcode of the product, and it can tell you immediately if the product is halal certified by the agency in Bosnia and Herzegovina. I see this as a very good model for any other country in the world, you know, to have this kind of app provided for the citizens which are looking for halal products. When it comes to investments, this is the idea basically. We are at the forefront of the European Union. We will become a member in the next couple of years. And now there are options for people partnering up, adding investment, coming into joint ventures or starting as a greenfield investments in the halal industry, in food production, in agriculture, in industry. There are certain industrial zones and certain agricultural areas in Bosnia and Herzegovina which local governments offer special benefits to the investors. The land is given for a very favorable price, but under certain conditions, that you invest such an amount and that you employ a certain number of people. And the idea is, my opinion, is to export further to Europe. You know, when it comes to logistics, Bosnia is rather far away to be exporting a lot of products to the Islamic world. You can export some premium products with high quality price, and this is what's happening on the ground. But still, Europe is still our market, and you need to tap into that potential, you know, to fulfill the rising need for halal products in Europe, especially in Austria, in Germany, in France, in Scandinavia, in Great Britain. So in that sense, we see ourselves as a natural connection between Europe and the Middle East. We have these events which we are organizing. The government institutions are involved, and they can provide you with the projects, concrete projects, ideas, you know, these favorable zones for investments. Of course, it's never easy to make profit, but we feel that there is a good momentum now, you know, for anyone with excess capital to invest in Bosnia and Herzegovina and to make a profit, of course. We need to, what is very important for you to understand, especially the Islamic world, still the perception of Bosnia and Herzegovina reminds you of wartime and when we had these difficulties and refugees and we needed help and support and sadaqah. We don't need sadaqah anymore. Now we need to bring our cooperation and friendship and friendly ties and brotherly ties to another level. It needs to be business oriented, and it needs to strengthen the economic connections between various countries and Bosnia and Herzegovina. جميل. ذكرت أن ربما جلب المال للاستثمار، وأنتم تعلمون ضيوف الكرام وكذلك حضورنا الكريم أن ربما تكلفة المال الآن أصبحت أكثر صعوبة بسبب الأوضاع الاقتصادية المعروفة لدى الجميع، ولكن طالما كان هناك فرصة للاستثمار، فرصة مغرية للاستثمار وبأرباح عالية، بكل تأكيد سيتواجد رأس المال في أي مجال. سيدنا تفان، في السؤال الأول أو في حديثك في الجزء الأول ذكرت أنه كان الاستيراد كان بكمية أكبر من تركيا وماليزيا. الآن أذربيجان لديها صناعة الحلال. كيفية ربما التحديات التي تواجهها الصادرات الأذرية إلى دول الخارج، سواء كانت دول الجوار أو إلى أبعد من ذلك، كمثال إلى السوق السعودي، يعني لما لا؟ ما هي ربما التحديات أو الخطوات المطلوبة للقيام بها للوصول إلى أسواق جديدة، حلول مبتكرة ووصول لانفتاح على أسواق جديدة؟ Thank you. Actually, my point was that Azerbaijani companies producing halal products, they are getting certificates from Turkish authority and from Malaysian authority. But it's very clear that when you don't have domestic standards for halal production, and to export you have to be competitive, and first of all you have to align with standards. When you are not that much aware of the standards, when you don't know where to go for those standards and how to apply them, and what does it mean in total, of course it makes lives
more difficult. Because, for example, in order to import something to Turkey or to Saudi, etc., we have to have the internationally recognized certifications. And I believe that at the moment, the lack of international halal standards in Azerbaijan is the major barrier for Azerbaijan producers to produce and export to the other markets. And as Mr. Dino said, it's all about also awareness. We have to start as early as possible. We have to start from schools. When the youngsters shape their mind, being entrepreneurial, they also consider of the opportunities which halal industry and Muslim countries can provide. And there is a huge play for business organizations as ourselves to play, to show for Azerbaijani businesses, you know, Azerbaijan economy is still strongly dependent on oil. Besides of the oil, another part of our export is mostly to Russia, and this is mostly our very delicious vegetables and other food stuff. But when we explain and when we talk to our businesses and it shouldn't be those huge holdings which we are talking about. It can be someone in the rural place of Azerbaijan that this organic food which we are producing has a huge market in Saudi Arabia. Why? And his first question will be, what should I do? And here standards and awareness and everything should be there to guide those companies to come up and to be able to sell. As Mr. Dona said, also in Azerbaijan, we have, as I mentioned before, we have our liberated territories, and they are unfortunately fully destroyed, but Azerbaijan is trying to change it from crisis to opportunity, and Azerbaijan government is providing huge incentives and promotions for producers in Karabakh area. And those lands, they were not used for almost 30 years. So they are perfectly for organic food, to raise the organic food and to be able to export to neighboring countries and not the neighboring ones. Also, we have another area, Nakhchivan, which is very famous for its dried fruits, for its honey. It also can be another opportunity for them to produce and to export. So the barrier is the lack of awareness. And since there's a lack of awareness, there is not that much demand for those standards. So probably here we have to go like supply-driven to explain them that there are standards and this is the way and this is the market you have to go and to reach out. So we started with Islamic Chamber Halal Services. We have a memorandum of understanding where we made it everything clear where we start and where we go. And inshallah, actually having this type of events is very important. All my team, I have few of them here, we were so much excited and we accept this event as our own event. So from the very beginning, we were trying to talk to companies, to convince them, to bring them and to explain them what does it mean. So alhamdulillah, it goes well and there is a huge role for us to play and it's a huge responsibility to us also. إن شاء الله. وأيضا ربما مثل هذا الملتقى وهذا المنتدى هو فرصة للتواصل ما بين الشركات وما بين رجال الأعمال للبحث عن فرص ناجحة وصفقات كما يقال رابحة للجانبين لكل الجانبين. السيد عباس، السيدة ناتفان ذكرت نقطة وأعادتها أكثر من مرة وأيضا أنتم ضيوف، وهي نقطة الوعي فيما يتعلق بصناعة الحلال والمنتج الحلال. كيف هو تقييمكم لمستوى الوعي لهذه الصناعة في تتارستان، وربما آلية لمشاركة أو طريقة لمشاركة تجربتكم ربما مع دول الجوار أو المحيطة بتتارستان وإلى أي مكان آخر في العالم؟ مشاركة في أي جهة؟ تجربتكم في ما يتعلق بصناعة الحلال والوعي، نشر الوعي بهذه الصناعة. في مايو سنويا عندنا مؤتمر الحمد لله، وفي هذه المؤتمر يعني يأتوا دول الخارجي
لاشتراك إلى المنتدى إلى المؤتمر. ومثلا إن أراد شخصا أي مصنعا أي شركة ما أن يأتي بشيء جديد، هو يأتي أولا برغبته وبعدين يفعل الخطوات. ومهما كان لجنة الحلال هو دائما مفتوحة للمساعدة في ناحية الحلال، لكن عندنا مشكلة، يعني أقصد مشكلة في أوروبا، هو يأتي من جانب تاريخ فعل عملا، وكبارنا أقصد رجال الذي أعلى منا في السن هم يفهمون الحلال بأسلوب معين. جميل. على الأسف. وما قال أستاذنا صديقنا في داخل روسيا مثلا، إن عبرت بالعبارة حلال، إنسان يفكر طرقنا الخنزير وباقي بسم الله ما شاء الله. وهذا هو يعني فرق بين دول الإسلام وبين الدول الأوروبية. ولذلك يعني كيف نوصل الفهم الصحيح للناس، للشباب، في خطابي قلت عندنا الآن 9000 مساجد، وبطريقة المساجد بطريقة الجامعات والمعاهد نوصل هذه المفهوم. وأكثر من 20 سنة نحن تحت رعاية إدارة دينية تترستان نتعامل بإصدار الكتب وبالتوزيع والإنشار الدين والفهم الإسلامي الصحيح للحلال. وتجربة مثلا إخواننا من في برازيل فامبراس هم أيضا بدأوا بهذه الأسلوب، لأن جاء في نوفمبر إلى الفورم سان باولو أحد إخواننا من اليابان ويقول أنا لا أفهم كيف يكون هو أصلا من اليابان، جنسيته يابانية، يقول كيف في روسيا يكون حلال، كيف يكون في روسيا حلال؟ يسأل مني، أنا أقول له أسأل منه وكيف في اليابان يكون حلال؟ أنت من اليابان وتقول عندنا حلال ما شاء الله. مجردا بأن الدولة الروسية هو دولة المسيحية، ومهما كان يعني معتبرة فيه دول أي الأديان الأخرى يأتي قانونيا، مثلا إسلام، مسيحية، بوذية واليهودية معتبرة. أنا أسأل منه كيف عندكم يعني يأتي بالحلال من اليابان، ونحن الآن في فامراس يعني في برازيليا نجلس كنا، وبرازيليا أيضا يعني لا يعتبر دولة إسلامية، مهما كان يعني ما شاء الله عليهم أكثر من دولة، يعني أكثر من 50 دولة يأكل لحوم البرازيلية. حتى إلى روسيا يأتي قهوة ولحوم أرخص بسعر أرخص من داخل السوق الروسي. يعني ألاحظ اعتبارنا على أن إن أردنا نأتي بشيء ما خاصة في جهة الحلال، الله سبحانه وتعالى لا يتركنا إن شاء الله. وإن جئنا بشيء بسيط، مثلا إن كنا مفيدا في ناحية ما، لجنة الحلال مستعد بمساعدة بقدر ما نستطيع إن شاء الله. كل التوفيق لكم. وكما ذكرت طالما تواجد المسلمون في مكان ما سيكون هناك أكل حلال بإذن الله، ويزيد بركة إن شاء الله في شتى أصقاع الأرض. أخيرا سيد دينو، دعني أسألك عن ذكرت انضمام البوسنة إلى الاتحاد الأوروبي، وفي عجالة يعني أريد الإجابة إن تكرمت. معايير الاتحاد الأوروبي حال تطبيقها في
في البوسنة. كيف ستساهم ربما في زيادة الفرص للاستثمار في صناعة الحلال، سواء كان مثل ما ذكرنا قبل قليل من الأوروبيين أو من أي مهتم بالاستثمار في البوسنة وفي عجالة؟ لدي دقيقة تقريبا. Well, in order for us to become a member of the European Union, we need to fulfill so many high standards in so many different areas, and food safety being one of them simply tells you that you need to be at the top of your game. So if you can produce for the European market, then your products can be competitive and exported anywhere in the world. Entering the European Union, we will, or opening the negotiations with them, we will be opening up access to billions of euros of investments and aid and grants from the European Union in order to reach these standards. So in that sense, when you come with some fresh capital, you can get support from the Bosnian government, you can get support from the European Union, exporting to European Union, and that's the, let's say, win-win-win situation that we see. And if we have only 30 more seconds, I would like to end with one Arabic proverb, بركة في الحركة. في الحركة بركة. Okay, can you say it again? في الحركة بركة. في الحركة البركة. So I invite you all to move and to come and visit Bosnia and Herzegovina, to visit Sarajevo, Mostar, Bihać, Tuzla, Banja Luka, Visoko, Srebrenica, so many beautiful towns and cities in Bosnia. And I'm sure that you will fall in love with this place. And once you visit with your family, business opportunities will open up, because you will be able to eat halal food, delicious halal food, to learn about the Bosnian rich cultural history. You will be able to experience anything that any tourist wants to see anywhere in the world, but with a halal touch. Also, you have to understand Bosnia is a multicultural country. We have a lot of Orthodox and Catholics and Jews and others living in the country, and it makes it a very special blend of tourist experience that I would, invite everyone to see and visit at least once in your lifetime. So once again, my appreciation to His Excellency Yusuf Al-Khalavi, General Secretary of ICCIA, for having me. I hope I have presented Bosnia and Herzegovina in the best manner, and hope to see you all in Sarajevo and in Bosnia, inshallah. إن شاء الله بإذن الله. هذه إذن دعوة لكم حضورنا الكرام لزيارة البوسنة، إن كان على سبيل السياحة أو حتى الاستثمار، وكما قال في الحركة بركة، ربما نقول ليصبح حجا وقضاء حاجة في جمهورية البوسنة. أدركنا الوقت. كانت هذه جلستنا في النماذج الناجحة في صناعة الحلال. الآن لا يسعني إلا أن أتقدم بالشكر لكم ضيوفي الكرام، السيدة ناتا فان مامادوفا، الأمين العام للاتحاد الوطني الأذربيجاني لمنظمات أصحاب العمل ورجال الأعمال، شكرا جزيلا لك. أيضا السيد عباس حضرة شيليا بوشينيكوف، رئيس المؤسسة الخاصة لمراقبة جودة المنتجات وهي لجنة معايير الحلال، المجلس الروحي لمسلمي جمهورية تتارستان، شكرا جزيلا لك. أيضا الشكر موصول. وأخيرا وليس آخرا السيد دينو ساليموفيتش، مستشار وزارة الخارجية في البوسنة والهرسك، شكرا جزيلا لكم جميعا. شكرا لكم. Thank you very much. It was amazing. الآن سيداتي سادتي، أدعو سعادة المدير التنفيذي لمنافع الأستاذ ماجد المزين لتكريم ضيوف الجلسة الأولى. سيكون التكريم درع تذكاري مقدم من منتدى مكة للحلال، عرفانا وتقديرا لضيوفنا على مشاركتهم الماتعة في المنتدى.
شكراً سعادة الأمين العام للاتحاد الوطني الأذربيجاني لمنظمات أصحاب العمل ورجال الأعمال الأستاذة نتافا مامادوفا. وشكراً سعادة رئيس المؤسسة الخاصة لمراقبة جودة المنتجات لجنة معايير الحلال المجلس الروحي لمسلمي جمهورية تاتارستان الأستاذ عباس حضرة شليابوشنكوف. والشكر موصول أيضاً لسعادة مستشار وزير خارجية البوسنة والهرسك الأستاذ داينو سليموفيتش. وشكراً لمدير جلستنا الإعلامي عماد المقبل، شكراً لك. This
حضورنا الكريم، نكرر ترحيبنا بكم في منتدى مكة للحلال. تتتالى جلساتنا اليوم ومستمرين مع بعضنا، وننتقل إلى الجلسة الثانية. تحمل عنوان تجارب عالمية في صناعة الحلال. وضيوفنا في هذه الجلسة سعادة المديرة العامة لجاكيم ماليزيا الدكتورة حكيمة محمد يوسف، وسعادة رئيس BPJPH في إندونيسيا الدكتور محمد عقيل أرحم، ومعالي الأمين العام لمعهد Standards and Metrology Institute for Islamic Countries الأستاذ إحسان أوفوت، ويحاورهم الأستاذ الإعلامي عماد المقبل، مذيع ومنتج باقتصاد الشرق مع بلومبرج، وذلك لمناقشة التجارب التنظيمية في صناعة الحلال وعرض بعض التجارب التشريعية والقانونية كذلك، وبالإضافة إلى التجارب التنموية في صناعة الحلال. جلسة ممتعة. بسم الله الرحمن الرحيم. شكرا لك رزان في البداية، وشكرا أيضا لكم أنتم حضورنا الكريم، وأرحب أيضا بضيوف الكرام مرة أخرى. أهلا وسهلا بكم جميعا. لا شك حضورنا الكريم كما تحدثنا في جلستنا الأولى في التجارب فيما يتعلق بصناعة الحلال وعدة جوانب في هذا الموضوع. هناك أمر أيضا مهم وهو ما نحن بصدده في هذه الجلسة، وهي الجوانب التشريعية والتنظيمية والرقابة، ربما حتى مكافحة ما يتعلق بالغش في المنتجات المسماة أو منتجات الحلال بشكل عام. وكما ذكرت رزان لعنوان الجلسة وهي التجارب العالمية في الحلال، سواء كانت تجارب تنظيمية تشريعية وأيضا تنموية. أبدأ في البداية في جلستنا هذه، أبدأ معك دكتورة حكيمة. يعني أود أن أسأل، أو في البداية دعني أعطي ربما كلمة حرة لكل ضيف منكم يشاركنا تجربته في مجال صناعة الحلال وبما يتعلق بعنوان الجلسة، الناحية التنظيمية التشريعية القانونية في صناعة الحلال. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Thank you, Mr. Moderator. Excellencies, distinguished guests, ladies and gentlemen. Alhamdulillah, let me start with the experience of Malaysia regarding the halal certification. As you know, Malaysia is the Muslim countries under our constitution. Islam is the religion of the federation, and you need to know also in Malaysia we are a multi-religion country, so other religion can be practiced freely. So although we are the majority, the Muslim is majority in Malaysia, we are actually need to regard our brothers and sisters from the other religion. But on the halal matters, of course, the industries actually almost 70% of our industries are monopoly by the non-Muslim industries. So we need to give them the guidance on what is halal all about. So we've been started since 1970s, where at that time we don't have further process meat plant in the country. So most of the premium meat and further processed product were imported from overseas. Then the question about the halal status raised by
the Muslim consumers. The government regards this matter as a national responsibility to protect the rights for Muslim. And it was discussed in the first National Council of Islamic Affairs meeting in 1970. So that is when the first regulation on the halal were imposed in Malaysia, where all imported meat and meat-based product has to be halal certified. And JAKIM was appointed to be the agency to audit and inspect the overseas plant, so that to make sure that all meat imported to Malaysia are halal. And of course, it was about meat, but with regards to the non-meat local products, for example, food product, premises and all that. So we actually, like I mentioned, most of our product manufactured by the non-Muslim. So we need to give them guidance on how halal is all about. As a Muslim, we've been raised with the awareness that everything we eat, we consume, need to be halal as a Muslim. But for those who are not understand the industries, we need to give them guidance on the halal, what is halal all about. So from there we started for the non-meat-based product, the processing food that manufactured in our country need to be halal certified. And at that time, we only using simple guidance based on the Quran, the Hadith on what is halal all about. But the industry need to be educated what is halal, the proper understanding of the halal. So from there we started with the standards, developing the halal standard, incorporated the Sharia requirement in the standard. So there is the whole structure of the halal system is based on the Sharia requirement, the need to protect the Muslim consumers, and the government take it as a serious matter. And of course, right now we have 8 halal standards. We developed it since the year 2000, but we only use it as a mandatory requirement in halal certification in 2004. So 8 halal standards, not only for food, but also for cosmetic, pharmaceuticals, logistic facilities, and so on and so forth. So this is basically where we started with halal certification, basically. But halal is not about the ingredients only. It's about processing. It's about the other issues, the responsibilities of the industry to produce halal according to the Sharia requirement. So when we develop the standard, we also need to have the experts from the Sharia base. So our mufti, our ulama also involved in the standard development, as well as the industry's representatives and other experts from the universities and all that. So basically that's where we been started with the halal certification. Thank you. نعم دكتورة حكيمة، ربما سأعود لك لأبحث عن تفصيل أكثر فيما يتعلق بما ذكرتي خاصة في آخر حديثك، ولكن أنتقل الآن إلى سيد إحسان. ماذا تود أن تخبرنا كبداية لجلستنا هذه وتجربتكم؟ عفوا دكتور محمد، أعتذر جدا. دكتور محمد، أود أن تخبرنا عن ما يتعلق بتجربتكم، كيف يعني كانت، كيف بدأت، المعلومات التي تود أن تشاركنا بها وتشارك الحضور بها. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Excellencies, ladies and gentlemen, thank you for the opportunity
of speaking. Today I'm going to talk about halal as a mandatory. Last year, the number of halal certification got its peak, and it is planned to continue to soar this year. In 2023, there are 1.3 million halal certificates issued and published by BPJPH as the only authorized body under government. It is higher than the halal certificates issued by Majelis Ulama Indonesia from 2012 to 2018, which was only 670,000 certificates. Indonesia governments, together with the Indonesian House of Representatives, also make halal certificates to be mandatory by issuing law number 33 in the year of 2014 regarding halal product assured, Jaminan Produk Halal or JPH. Then it is changed by the Job Creation Law number 6 in the year 2023. Furthermore, the halal mandatory is not implemented in the same timeline for all products. The government then issued the derivative regulation called Government Regulation or PP Peraturan Pemerintah number 39 in the year of 2021 calls the implementation of mandatory to be in stage. Next, the scopes to be mandatory in Indonesia in October 17, 2024 are food, beverages, slaughterhouse, and its services. It will be followed by the goods, cosmetics, drugs, and medical equipment in 2026. Thus, the regulation gives an easy for micro and small enterprise in getting its halal certification. They just have to get their product to be self-declared in Si Halal, an online platform of BPJPH. Not only the application, the verification and validation method are digitalized by using artificial intelligence and blockchains in order to get the time efficiency. Moreover, the incentive given by Indonesia government via Halal Product Assurance Organizing Body or Badan Penyelenggara Jaminan Produk Halal BPJPH under the Ministry of Religious Affairs is about 1.2 million of self-declared application by micro and small enterprise through the program of free halal certification, surpassing the target more than 1 billion application. It covers the total amounts of 3.6 million product, consists of 1.4 million of regular products and 2.2 million of self-declared products. Besides, the stakeholders such as other ministries, institutions, provincial government, and business entities are also given the facilitation to 5,000.5 of regular application. The success of those performance in halal certification drives Indonesia in prestigious rank of SGIA reports in 2023, ranks from number 4 to number 3. Thus, Indonesia is targeting to be the global halal hub in 2024. Moreover, BPJPH achieves the top digital implementation of 2023 and got the level 4 stars awarded by IT Works magazine. Furthermore, there are 15 Indonesian companies that listed in top 30 OIC halal product companies in the year of 2023. Then it also drives award for the top leader on digital implementation in 2023, achieved on behalf of the chairman of BPJPH, also awarded
by IT Works magazines. Those achievements are because of the blessing of Allah Subhanahu wa Taala, hard work of all of the PPGPH teams, and good partnership of all halal certification bodies all around the world. Thank you for the times. Thank you for the attention. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. شكرا لك دكتور محمد. سأعود إليك أيضا دونت بعض النقاط أود أن أتحدث معك عنها. انتقل الآن إلى السيد إحسان، وأنت الأمين العام لمعهد المواصفات والمقاييس للدول الإسلامية. يعني أود أن تذكر لنا بداية وكمدخل للحوار معك أبرز ما قمتم به من تشريعات وربما ضبط وتنظيم لصناعة الحلال. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Thank you very much, Mr. Moderator, distinguished participants, His Excellencies, dear brothers and sisters, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I'm glad to be in this panel and to see esteemed participants safe and sound. I'm pleased to have the opportunity to give a brief introduction about our activities, CIMIC, and our approach to halal, and what has done to have unified halal standards. CIMIC is one of the OIC institutions. It's established by the OIC as an based on an agreement, international agreement. Officially, we start work on standardization activities for OIC 2010, nearly 13 years we are working. Our main responsibilities we categorize in 3 or 4 groups. One, to develop all type standards, but our priority is on halal standards for all OIC member states and for all Ummah. And the second group, we are developing a system for the recognition, for the mutual trade, free trade between the OIC members on behalf of OIC, because it's authorized and mandated by the OIC to develop standards and to open the door for free trade. The second, we are helping our member states who don't have least developed countries, like in Africa and Asia, majority countries, nearly 22 countries, LDC countries. Last 10 years, we start to establish committees, especially on the halal issues, like halal food, halal cosmetic, halal supply chain. The secretaries as designate to the countries. All standardization are developed by the countries, not by CIMIC General Secretariat. We are just coordinating. But we have 17 committees. Each committee is designated to a different countries like Saudi Arabia, Turkey, Malaysia, Iran, and different countries like Tunisia, Emirates, etc., Jordan. It's voluntary issues. If a country want to host the secretary, they are taking the responsibilities. They are developing standard with other members. At least 5 countries should work on the standards activities on behalf of other countries. For standard activities, voluntary issues, because we cannot push all countries be inactive in standardization. If they should have a capacity for standardization, experience in standardization. These are our main activities to develop standards. Till now, we developed 20 standards on different issues, halal issues, from halal food to halal cosmetic to food stuff, for animal stuff, and for the gelatin, for the food additives, for the important standards for accreditation, halal accreditation, and halal certification, and testing laboratories. These are our main standards, with all 4 countries. We are waiting for our member states to use standards, implement standards. We are there as a system. They have to have standards bodies, they have to have accreditation bodies, and promote standards for the private sector, for the government sector, and make halal accreditation for the certification bodies. After nearly 10 years, alhamdulillah, we reached, as under OIC umbrella, a new organization, a forum for
Islamic Forum for Halal Accreditation Bodies. With this operation of this institution, inshallah, end of this year, they will start work officially. Now we started, but still we are developing the statute and other documents for this one. As a CIMIC, we are helping to establish this organization. Is one of our main objective. OIC is OIC affiliate institutions. Accreditation bodies will be under the umbrella, will be recognize each other and based on a pre-assessment system. Inshallah, I think in 1 November or 1st November of this year, this statute and other document will be adopted, and then the next year will fully operational, these organizations. The other activities like metrology area we have all for regulated, help each other for the halal business and halal development standards and new standards. Our platform is open to all members first, priority for members of CIMIC and then OIC members and then all Ummah. If anyone has idea for new standards or change anything in standards, they can apply to our committees, to our General Secretariat, and for develop for standards. Inshallah, for the future, in the future we will have strong standards together and one standards implement one time certificate accept everywhere. These are our main policies. جميل. سيد إحسان، يعني عدة نقاط مهمة ذكرتها دونتها لدي وسأعود إليك فيها في حديثنا هذا. أنتقل لك دكتورة حكيمة، يعني ذكرتي في عدة جوانب فيما يتعلق بالتشريع أنه ليس بالضرورة أن يكون الحلال هو في الأكل فقط، ولكن أيضا في مواد التجميل كمثال، وحتى في معالجة بعض السلع. أود أن تحدثينا عن الأشخاص المشاركين، التخصصات التي شاركت معكم لتقييم أو وضع أطر لما يتعلق بالحلال أو المنتج الحلال، لجعل هذا المنتج الحلال. كيف هي الصورة وكيف تشكلت من عدة تخصصات، واشرحي لنا أنت كررتي. Okay, thank you. First of all is the development of the standard, because when we are aware that this is the need for the industry to have a proper standard on the food and other product preparation and all that. So we put it clearly in the standard itself. So we have, in JAKIM, we have not only the Sharia expertise, but we also have the food technologies, we also have pharmacists and scientists. So this is for the certification. But in the development of the standard itself, we get the involvement of the industry as well, so that they can advise us the need, the critical point of the processing of the food production or the non-food production, so that they can, we can tackle that issue in the standards. And there are regulations actually in our certification, not only the standards, but also the regulation under the law, the Trade Description Act. So this is to protect the consumer rights for them to get the proper halal certified food or cosmetics or other products. So first of all, in the regulation, if one of the provision in the regulation is the determination of the competent authority for halal certification itself, which is comes under JAKIM and State Religious Office. So this is mandatory. So like I mentioned, we have our own expertise on the development of the standards, doing the audits, the certification process. And we also make sure that our system get accredited under the standard development, Department of Standards Malaysia for
as a competent assessment, conformity assessment body. So this is how we make sure that our halal certification is proper. And another thing, when we develop the standards, we actually notify to the WTO so that all our requirements, our standard, we gain comments from the public, from the national and local expertise, interested parties as well. So this is what we are doing in standard development. But in Malaysia, the structure is different. Like I know in certain countries, Muslim countries especially, the standard office is also doing halal certification. But the system in Malaysia, the structure in Malaysia is quite different, where Department of Standards is only develop the standard and doing the accreditation for the conformity assessment body, whereas for certification bodies, only accredited conformity assessment body like JAKIM doing the certification. For example, we are doing halal certification. So the structure is a bit different, where the certification activities is conducted by the experts and competent authority for their respective role. Thank you. نعم. جميل. انتقل اليك دكتور محمد. ذكرت عدة جوانب في معرض حديثك قبل قليل، يعني من ضمنها سعي اندونيسيا لأن تكون رائدة في مجال صناعة الحلال خلال العام الجاري 2024، وذكرت أيضا أن المعايير ليست مطبقة بشكل كامل على كل المنتجات. هنا أود يعني أن أستوضح منك مدى الحاجة لمتابعة التشريعات ومواءمتها ومواكبتها أيضا لكل ما هو جديد في صناعة المنتجات الاستهلاكية بكل أشكالها، والتحديات أيضا في هذا الجانب. Thank you. I will try your question by Bahasa Indonesia and then my team answering your question. Berdasarkan Undang-Undang 33 2014 dan PP 39 2021, semua pelaku usaha yang khususnya kena mandatori halal untuk produk makanan, minuman, hasil sembelihan dan jasa sembelihan harus sesuai dengan standar halal yang ditetapkan oleh pemerintah, dan standar itu ditentukan kerjasama antara pemerintah dengan ulama yang ada di Indonesia. Please, mungkin Nina, please you are translate. دكتور محمد، لست متأكد في حال وجود مترجم للغة. She will do it. Lady will do it. Okay, thank you. So the answer for that question is, in Indonesia, we have the mandatory for the scope of food, beverages, and also slaughterhouse and its slaughter product. And then all of the standard will be given by the government, cooperation with the ulama of Indonesia. So for all of the product who will enter in Indonesia should be halal certified. Thank you. شكرا لك دكتور محمد، وإن كنت أتحدث أنا قليلا من الإندونيسية ولكن لن أستطيع ربما الفهم بشكل كامل لتفاصيل الحديث. سيد إحسان، جوانب مهمة ذكرت في حديثك. ذكرت المعايير ما بين أن تكون موحدة ومرنة، أيضا نقول ربما التعددية الفقهية، ولا نقول الاختلافات الفقهية، التعددية الفقهية. هل يعني في ظل هذه المعطيات هل من الممكن إيجاد منصة موحدة ولو بشكل
ربما جايد لاينز أو بشكل عناوين رئيسة يستطيع الاستفادة منها كل المهتمين فيما يتعلق بالتشريعات والتنظيمات لصناعة الحلال في المستقبل. Thank you very much. This have to be because thank first for take these good questions. I'm working with OIC member states to establish a single system for halal sector. We discussed many methods, and then in 2003, 4 years ago, our chairman of board of directors, His Excellency the SASO governor, Dr. Al-Kassabi, bring a project to unify all problem to solve under the OIC, and then establish a system. And then in the CIMIC board of directors, we approved a document, name of document, OIC Global Halal Quality Infrastructure. With this quality infrastructure, the standards single. The certification will be in the same method, and recognition will be based on an international agreement. And then all halal accreditation bodies will be evaluated by an authority and by professionals, and then these accredited certification bodies will be directly recognized. Now all procedures, all documents are ready. Inshallah, this year we will start. Our IFHAP organization will accept application of accreditation bodies, and then these accreditation bodies, after be a signatory of this authority, and this we will do. Now the OIC is behind and has an organization. We have standards, we have necessary authority, and then together we will manage system. Yeah, and this is not a dream, it's a reality. We already is ready to be active. We are waiting halal accreditation body of the national countries be ready for evaluation. For example, Malaysian accreditation bodies, Indonesian accreditation bodies, Turkish accreditation bodies will apply IFHAP for the evaluation. After evaluation, there will be a report, and then if they are ready, they will sign the MOU, single MOU. In each MOU, who is ready, go to sign in Jeddah, and then they announce these organizations approved, and then all accredited by this organization will be recognized by the others. This is a system. Inshallah, not more years. We start this year, and next year we have to maybe many accredited. How long does it take, maybe? Yeah, if you are ready, not more times, in 1, 2 months, 3 months, 6 months, any accreditation body can be recognized. This is because they already have a lot of experts in international practices. They are recognized. They are by the like IIF, like ILAC, already have a lot of experience. Just we are looking at the halal sites. And I think majority of the Islamic countries, for example, example, Malaysia, DSM, in the go to Emirate, AIAC, and go to the Saudi SARC, go to the Turkish HAC, or other are ready. Inshallah, I think there's after this November, next November, we will have enough authority, and then one-time certificate and accept everywhere. If Malaysian JAKIM accredited by the DSM one time, no need Malaysia go another countries. Or from Turkey, one time product will go to this country, at least with the halal size. The other we cannot go to the all regulation of the countries. Sometimes country has their different regulation, but with halal sites, inshallah we will solve the problem shortly. نتمنى لكم كل التوفيق. ربما هذه الفكرة وهذا المشروع هو مشروع كبير ومهم
ويساعد أيضا في تدفق المعلومات وتدفق الأعمال بين الدول، طالما هذه المنتجات كما ذكرت إذا حصلت على إجازة أو اعتماد من دولة مثل ماليزيا أو إندونيسيا ستكون تعتبر شهادة معتمدة. طيب، يعني في الختام أود أن يعني فيما تسنى لنا من الوقت أن أترك دقيقتين أو ما يقاربها لكل ضيف ليختم بما يرى أو بما يشاء أو يود أن يشارك به حضورنا الكريم. Okay, thank you. For the halal certification, we are, alhamdulillah, we are supported the effort of SMIC at the international level. But we also need to give understanding to the countries, to the new countries who are involved or started with the halal certification right now. I think this is a big issue that we need to get all the players to understand. First, of course, most of the countries sees the opportunity of the business in halal. There are $1 trillion right now, they say in future and as well. But the most important thing as a certification body, we urge that the understanding of the basic requirement for halal is from the Quran, from the Sharia. So we need to know the requirement, the way to protect what is halal all about. The industry, yes, it is can be developed for halal, but the understanding and the protection of the requirement of the halal certification need to be educated to the industries as well. So in Malaysia, we have two parts of it. One is the standard, the other one is the regulation. And for the standard, it's not just the standard, but also the education for the industry to understand what is halal all about and what is the requirement in it. So we make it mandatory for the industry to implement the internal halal committee system, the internal halal assurance system, and they need to have proper experts, halal experts in the industry within, so that the responsibility of the halal is not just for the authority, but also need to be implemented by the industry itself. Thank you. هذا جميل. ماذا عنك دكتور محمد؟ ماذا تود أن تقول في ختام حديثنا هذا؟ Ya, saya kira halal ini bukan hanya sekedar compliant terhadap ajaran Islam, tetapi juga halal ini untuk semua, ya. Halal is universal for all, karena halal juga berkaitan dengan soal kesehatan, soal higienitas, soal juga menyentuh soal bisnis, ya, di sektor bisnis, baik perdagangan internasional, ekspor impor antar berbagai negara, dan termasuk saya kira antara Indonesia dengan Malaysia, Indonesia Turki, dan antara Indonesia dan Arab Saudi. تفضلي مترجمتنا. Thank you. I think halal is not about the religious requirement. This is about the way of life, and this is universal for all of the person, all of the world. And then it's also about the health. It is also about the hygiene, and now it's also about the business for taking care of the export import all around the world. It's like in Indonesia with Malaysia, Indonesia with Turkey, and Indonesia with Saudi Arabia. So I think this is a very important for all of us. Thank you. ونتمنى ذلك أن يزيد مستوى التعاون بين كل الدول الإسلامية فيما يتعلق بالتشريعات وفي كل أيضا جوانب الحياة. سيد إحسان، الكلمة أخيرة لك. يعني ذكرت لنا عدة نقاط وأيضا بعض الوعود
فيما يتعلق بالتشريعات. ماذا تود أن تقول ختاما؟ Thank you very much again. First of all, I want to thanks this organizing this very important halal forum, the next to Haram, and we are very lucky to be here. And also, I want to say something. We respect our members. They have their own system, but we are looking the trade, halal trade. And then I am here on behalf of OIC, not any countries, not my origin countries, not Saudi or another countries. We are working for Ummah and for halal trade. Maybe my country has some traditionally have some halal activities. But we have to look to be service for all peoples, from Africa to Asia, Arab region, and other countries. When national system maybe still now have a lot of successful, but time is different. Time we have to be, as a Muslim, be at least in halal trade, be unified. OIC gave us a lot of platform, many platforms. CIMIC, more than 10 years we are working on standardization. Our members like Malaysia and Kingdom of Saudi Arabia are very active in standardization. But still we have in the problem implementation times. Well, yes, till now they say we don't have any umbrella organization for accreditation. Alhamdulillah, we reached this one. And CIMIC and IFHAP, inshallah, will be working in close cooperation through the MOU. It will be sister organization, which will clearly define the intent, dialogue, and partnership to be set and follow up. Establishing IFHAP is a milestone in the halal industry, which means that we have another sister organization, OIC institutions, that is committed to use of OIC halal standards and implementation of accreditation scheme developed by our accreditation council. Since accreditation process tend to promote unified standards, this will surely lead to consistency in halal certification across different regions and countries. This is essential for the growth of the halal global industry as consumers and business prefer standardized practices. Implementing unified OIC halal standards can help ensure that products and services meet specific quality and safety requirements. If any country is not happy with standards, they can rise any time, today, tomorrow, directly, then which part standard they are not happy, they can solve this issue with technical staffs, with the professionals. And this can lead to greater consistency and reliability in the marketplace, which is crucial for building trust among consumer and business. And inshallah, next year, if we organize another halal forum here, we will see our enrichment, and maybe we give a certain new certificates and awards to our IFHAP, give something to other members. Inshallah, we'll applaud for the be unified, more unified. Thanks again for organizer and give chance to be together. Thanks for our members and their efforts. Thanks for your good moderating. Thank you. شكرا جزيلا لك، وإن شاء الله في النسخة القادمة سنتذكر ما وعدتنا إن شاء الله بتحقيقه، وتكون حققتم إن شاء الله أكثر من ذلك في جوانب التشريعات. وكما ذكر يعني ضيفنا الكريم في آخر حديثه، الطموح هو في خلق فرص تجارية أكبر، ولكي تخلق هذه الفرص التجارية والحركة التجارية بين الدول لابد من وجود تشريعات واضحة ومنضبطة وضابطة لأداء هذا النوع من الاستثمار. وصلنا إلى نهاية جلستنا هذه. أود أن نتقدم للشكر إلى ضيفتنا في البداية الدكتورة حكيمة يوسف، المدير العام لجاكيم ماليزيا. كذلك الشكر أيضا للدكتور محمد عقيل أرحم، وهو رئيس PPJPH في إندونيسيا. شكرا جزيلا لك. وأيضا الشكر إلى الأستاذ إحسان أوفوت، الأمين العام لمعهد SMIIC. شكرا جزيلا لكم ضيوف الكرام. كلمة لك رزان. شكرا لكم.
شكرا جزيلا على هذه الجلسة الماتعة. الآن يسعدني دعوة الرئيس التنفيذي لشركة الغرف الإسلامية لخدمات الحلال المهندس أشرف طنبولي لتقديم ترع تذكاري من منتدى مكة للحلال لضيوفنا الكرام. المديرة العامة لجاكيم ماليزيا الدكتورة حكيمة محمد يوسف، وسعادة رئيس BPJPH في إندونيسيا الدكتور محمد عقيل أرحم، ومعالي الأمين العام لمعهد سمك الأستاذ إحسان أوفوت. شكرا جزيلا ضيوف هذه الجلسة على ما قدمتموه خلالها، وشكرا أيضا لمدير الجلسة الإعلامي الأستاذ عماد المقبل. وبالطبع شكرا لاستماعكم حضورنا الكريم. نحن مستمرين بإذن الله في جلسات وعروض منتدى مكة للحلال. ينطلق منتدى مكة للحلال اليوم 23 يناير برعاية من معالي وزير التجارة الدكتور ماجد بن عبد الله القصبي، ويستمر لمدة 3 أيام تحت شعار الإبداع في صناعة الحلال. وكما تعلمون تحظى المملكة العربية السعودية بمكانة اقتصادية ودينية تجعل من الصناعات الحلال ضرورة اقتصادية حتمية، وتستخدم المنتجات والخدمات المتوافقة مع الشريعة الإسلامية. فمن هنا انطلقت فكرة منتدى مكة للحلال ليصبح أسلوب حياة. وفي هذه النسخة الأولى سنسلط الضوء على الجهود الهادفة لتعزيز الصناعات الحلال، وسنشجع على الإبداع والابتكار فيها من خلال إطلاق منصة تجمع القادة وأصحاب الأعمال عالمياً في فعالية دولية رائدة. وسنعرض أحدث التقنيات والمفاهيم لتجويد الصناعات الحلال.
نكرر ترحيبنا الوافر بكافة حضورنا الكريم اليوم. والآن ترحب منصة منتدى مكة للحلال بفضيلة الشيخ الأستاذ الدكتور عبد السلام بن سالم السحيمي، أستاذ الدراسات العليا بكلية الشريعة بالجامعة الإسلامية بالمدينة المنورة، والمدرس بالمسجد النبوي الشريف، لإلقاء عرض بعنوان الحلال وأهميته في حياة المسلم. تفضل فضيلتكم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله أحمده على نعمه الباطنة والظاهرة، جعل الدنيا مزرعة للآخرة، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الحمد في الأولى والآخرة، وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه نجوم الهدى الزاهرة، وسلم تسليماً كثيراً. أما بعد، فأشكر القائمين على منتدى مكة للحلال على دعوتهم لي للمشاركة في هذا المنتدى المهم. وعنوان المشاركة هو الحلال وأهميته في حياة المسلم. الحلال في اللغة عكس الحرام، وفي الاصطلاح هو ما لم يدل دليل على تحريمه. ومن يسر الشريعة أنها رفعت الحرج عن الناس ويسرت لهم أمور دينهم، ومن ذلك أن الأصل في المنافع والطيبات الحل، والأصل في المضار والخبائث الحرمة، وجميع الأعيان الأصل فيها الحل والإباحة ما لم يثبت دليل يدل على تحريم ذلك، أو تكون فيه مفسدة ظاهرة متحققة. قال تعالى: هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا. فكل ما فيه منفعة للروح والبدن من مأكول ومشروب وملبوس فقد أحله الله عز وجل، ليستعين فيه المسلم على طاعة الله عز وجل. قال تعالى: يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان. وكل ما فيه ضرر أو مضرته أكثر من منفعته فالله قد حرمه سبحانه وتعالى، فقد أحل لنا الطيبات وحرم علينا الخبائث، كما أخبر سبحانه وتعالى عن وصف نبيه الحبيب الكريم صلى الله عليه وسلم بأنه يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث. ففي الإسلام أن الأصل في الأشياء هو الحل، ما لم يرد نص من القرآن أو السنة الصحيحة يمنع من ذلك. فكلمة حلال تعني الطعام المسموح به وفقاً للشريعة الإسلامية. وعلى هذا الأساس فمعظم الأطعمة والمشروبات مسموح بها في الشرع، ما لم يرد كما ذكرنا نص يدل على التحريم، كما ورد في الدم ولحم الخنزير والميتة ونحو ذلك مما جاء النص بتحريمه في القرآن أو في سنة النبي الكريم صلى الله عليه وسلم. ومن يسر الشريعة ورفعها للحرج في باب الحلال والحرام أنه يباح المحرم في حال الضرورة. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه. وأيضا في حال الحاجة فإنه يباح له ذلك، فالحاجة تنزل منزلة الضرورة في خصوصها وفي عمومها، لا سيما إن كان المحرم
حرم لسد الذريعة وليس لعينه، فإنما حرم لسد الذريعة أخف مما حرم تحريما مقصودا. فالأصل في الأطعمة الحل، فكل طعام يأكله أهل بلد فهو حلال إلا ما دل الدليل على حرمته. قال تعالى: يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا. فكلمة مما صيغة عموم، يعني كل ما في الأرض فلك أن تأكله حلالا طيبا إلا ما دل الدليل على حرمته. فكل الأطعمة حلال، سواء من عندك أو من عند غيرك، من بلادك أو من البلاد الأخرى، من هنا أو من هناك. وهذا التأصيل العام اتفق عليه العلماء لقول الله تعالى: كلوا مما في الأرض حلالا طيبا، وأنه لا يمكن القول بحرمة طعام حتى يثبت أن المادة المضافة إليه نجسة، كأن تكون ميتة أو حيوان محرم كالخنزير. ولا يمكن أيضا الجزم بأن تلك المواد فعلا مستخرجة من الخنزير إلا من مصدر موثوق. ثم إن ثبت أو غلب على الظن أنها مستخرجة من لحم خنزير، بقي النظر هل تلك المواد تضاف إلى الأطعمة قبل استحالتها فتصير الأطعمة متنجسة بها وتحرم حينئذ، أم تضاف إلى الأطعمة بعد استحالتها إلى مواد أخرى فلا تنجس الأطعمة بإضافتها إليها. ولذلك فإن الأقرب أن الجلالة، وهي التي تتغذى على النجاسات، يجوز أكلها، لأن النجاسة التي أكلتها تستحيل إلى لحم ودم، والنهي الوارد في ذلك لم يثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم. وعليه فإن ما يعلف بالنجاسات، وذلك كالدجاج الذي يعلف بالمركزات الغذائية الحديثة التي يدخل في تكوينها الدم المسفوح وبعض الميتات والروث النجس ونحو ذلك، يجوز أكله إذا ثبت عدم ضرره لضعف الأحاديث الواردة في الجلالة. ولأن النجاسات التي تأكلها هذه الحيوانات، هذه النجاسات تستحيل في الجسد إلى لحم ودم، لأن النجاسات التي تدخل في المركزات الحديثة هذه المواد تتعرض لعملية تصنيع وطبخ تزول بسببه رائحة النجاسة ولونها وطعمها، فتستحيل تلك النجاسات إلى أشياء طاهرة، فلا يكون لها أثر في تحريم تلك الحيوانات. وهذا ما أفتت به اللجنة الدائمة للإفتاء. ومثل الحيوانات التي تأكل النجاسات النباتات التي تسقى بماء المجاري قبل تنقيتها، وكالنبات الذي يسمد بالنجاسات كالعذرة والأسمدة الكيماوية التي يدخل في تركيبها بعض النجاسات، فإنه يجوز أكلها إذا لم يكن فيها ضرر ولم يظهر أثر النجاسة من لون أو طعم أو ريح على ما يؤكل من هذه النباتات. والخلاصة أن الأصل في الأطعمة الحل، ولا يخرج عن هذا الأصل إلا بشيء ثابت من مصدر موثوق به. ومن امتنع عن تلك الأطعمة اتقاء للشبهات فهو محسن، وهذا باب واسع. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الحلال بين والحرام بين وبينهما أمور مشتبهات، فمن اتقى الشبهات فقد استبرأ لدينه وعرضه. وأما التحريم فيكون لأطعمة ومشروبات محددة تحظرها الشريعة الإسلامية، مثل الخنزير ومنتجاته والكحول والمشروبات الكحولية. وأما الحلال فتعتبر معظم الأطعمة والشراب حلالاً، إلا إذا كان هناك تحريم خاص مثل لحم الخنزير والكحول. فيجب أن يكون التغذية
الحلال معتمدة على مصادر حلال مثل اللحوم الحلال ومنتجات الألبان الحلال. ثم إن للحلال والحرام أثر في حياة المسلم. الطعام الذي يتغذى به، الطعام الذي يتغذى به الإنسان ينعكس أثره على أخلاقه وسلوكه، فالأطعمة الطيبة يكون أثرها طيباً على الإنسان، والأطعمة الخبيثة يكون أثرها خبيثاً بضد ذلك. ولذلك أمر الله العباد بالأكل من الطيبات ونهاهم عن الخبائث. وأسباب منع بعض الأطعمة والأشربة في الإسلام هو أن الإسلام جاء لما فيه مصلحة لنا، فأحل لنا الطيبات وحرم علينا الخبائث، بل إن الإسلام كله إنما جاء لجلب المصالح ودفع المفاسد. فكل ما فيه منفعة للبدن والروح من الأطعمة والأشربة فقد أباحه الله ليستعين به الإنسان على طاعة الله ويتقوى على عبادته ويشكره على النعمة. ثانياً، لا شك أن الطعام الذي يتناوله الإنسان من الأطعمة التي أباحها الله فيها حفظ لمقاصد الشريعة المتمثلة في حفظ صحة الإنسان من المرض والضرر وأن يتجنب ذلك، وأن كل ما فيه ضرر على صحة الإنسان فقد حرمه الله رحمة بالإنسان لما فيه من مفسدة وضرر يقع على الصحة. فالوقاية من الضرر الصحي من مقاصد الشريعة، والحكمة من النهي عن تناول الميتة من الحيوانات هو احتباس الدم فيها. وعلة التحريم في الإسلام ترجع لسببين: ما فيه حق لله تعالى حيث قد نهى عن أكل الميتة، فمن أكلها فقد تعدى وتجاوز الحد وانتهك حرمة أوامر الله ونواهيه. ثانياً، ما فيه مصلحة للعباد، حيث إن وراء كل نهي مصلحة تتحقق للعباد في الدنيا والآخرة، سواء علم بها الإنسان أو لم يعلم بها. ثالثاً، قد حرم الله البعض من المطعومات لما تسببه من الضرر على صحة الإنسان والحفاظ على الذوق السليم والبعد عن المستقذرات. ولا شك أن من الأسباب التي دعت الإسلام لتحريم بعض الأطعمة والأشربة هي الوقاية من الأمراض التي تلحق بالإنسان جراء تناوله ما فيه ضرر على جسمه كالطين والفحم والقمل والجعلان والبصاق والمخاط ونحو ذلك، وهذا من شأنه الحفاظ على الذوق السليم والبعد عن المستقذرات التي تأباها الطباع السليمة. رابعاً، من الأسرار والحكم من تحريم بعض الأطعمة نلاحظ مرونة الشريعة الإسلامية وصلاحيتها لكل زمان ومكان، وبالتالي فإن هذا يبعث الاطمئنان في النفوس. فعلى سبيل المثال، دعت الشريعة إلى تحريم أكل لحم الخنزير لأنه معرض للإصابة بعدد كبير من الطفيليات التي تصيب الإنسان. خامساً، حفظ العقل والمال والعرض والنفس والدين، فقد دعا الإسلام لتحريم بعض الأطعمة والأشربة بهدف الحفاظ على مقاصد الشريعة الإسلامية المتمثلة في حفظ العقل من خلال النهي عن كل ما يفسد العقل ويذهبه كالخمر والمسكرات والمخدرات التي تؤثر على العقل فتعمل على إتلافه. وكذلك حفظ المال لأنها تؤدي إلى ضياع المال في غير وجوهه المشروعة من حيث إنفاقه على شراء المسكرات والخمور والمخدرات وما شابه ذلك. حفظ النفس، فبفقدان العقل إذا فقد الإنسان عقله فإنه يعرض نفسه للهلاك، أو قد يقع في جرائم الاعتداء على العرض كالوقوع في الزنا أو القتل بسبب عدم تمييزه بين النافع والضار. حفظ الدين
من الأسباب المهمة التي دعت الإسلام لتحريم بعض الأطعمة والأشربة أنها تؤدي إلى الصد عن ذكر الله عز وجل، وتبعد الإنسان عن أبواب رحمته وفضله وإحسانه، وتثير الشحناء والبغضاء، وتنشر العداوة بين الناس، وبالتالي قطع روابط الأخوة والمحبة بين الناس. قال تعالى: إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله فهل أنتم منتهون؟ إذن فالحكمة من تحريم بعض الأطعمة والأشربة ليتحقق مقصد التشريع الحنيف في حفظ العقل والمال والعرض والنفس والدين، وهي الضرورات الخمس التي أمر الإسلام بالحفاظ عليها بتشريع كل ما فيه مصلحة ودفع كل ما فيه مفسدة. سادساً، المحافظة على طبائع الإنسان وخلقه من الأسباب التي دعت الإسلام لتحريم بعض الأطعمة والأشربة، لأن في تناولها إضراراً بالإنسان، وهو ما تأباه النفوس السوية وتعافه وترفض تناوله لما فيه من إخلال بطبع الإنسان ومزاجه السوي الذي خلقه الله عز وجل فيه، مثل تناول لحوم السباع وجوارح الطير. قال تعالى: إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم. سابعاً وأخيراً، الغذاء الطيب الحلال سبب لإجابة الدعاء، والغذاء الخبيث الحرام سبب لحرمان الدعاء. قال صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى طيب لا يقبل إلا طيبا، وإن الله أمر المؤمنين بما أمر به المرسلين، فقال تعالى: يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم. ثم ذكر النبي صلى الله عليه وسلم الرجل يطيل السفر أشعث أغبر يمد يديه إلى السماء: يا رب يا رب، ومطعمه حرام ومشربه حرام ومأكله حرام وملبسه حرام، فأنى يستجاب لذلك؟ يعني أنواع إجابة الدعاء متوفرة. مسافر، والمسافر تستجاب دعوته، يمد يديه، والله يستحي أن يرد من مد يديه بالدعاء صفرا، يعني بدون يحقق له مطلبه. أشعث أغبر من التعب الذي حصل له، لكن بسبب تغذيته على الحرام فإن الله عز وجل لا يستجيب دعاءه. ولذلك جاء في الحديث الصحيح أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أجب مطعمك تستجاب دعوتك. فالمسلم يحرص على إطابة مطعمه حتى تسلم له صحته وتجاب دعوته وتقبل صلاته وسائر عباداته. فالغذاء الطيب والمكسب الحلال يكسب القلوب قوة ويكسب القلوب صفاء وإخلاصا، كما أن الغذاء الطيب يكون سببا في قبول الأعمال وإجابة الدعوات، والغذاء الطيب يكون سببا في بركة الله ومباركته للأعمال والأعمار والأموال. وأثر ذلك واضح كما ثبت عن نبينا صلى الله عليه وسلم أنه قال: كل لحم نبت على سحت فالنار أولى به. صلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وشكر الله لكم جميعا. جزاكم الله خير الجزاء عنا اليوم بروفيسور عبد السلام السحيمي، وشكرا لك. والآن أدعو سعادة المدير التنفيذي
لمنافع الأستاذ ماجد المزين لتكريم ضيفنا فضيلة الشيخ. الشكر موصول ونعبر عنه بدرع تذكاري مقدم من منتدى مكة للحلال. مستمرون ضيوفنا الكرام في جلساتنا لليوم الأول لمنتدى حلال، فابقوا معنا.
حضورنا الكريم، ستتطرق جلستنا الحوارية التالية إلى الابتكار في الصناعات الحلال تحت عنوان الابتكار في التسويق والتميز التجاري، صناعة السفر والسياحة. ونرحب بسعادة المؤسس والرئيس التنفيذي لشركة Crescent Rating and حلال تريب الأستاذ فضل بهردين، وسعادة المؤسس والرئيس التنفيذي لشركة حلال توريزم بريتن أند حلال كروزز الأستاذ عبد الملك تايلور، وأيضاً سعادة الرئيس التنفيذي لجلوب ثينك الأستاذ إرشاد قادر. وبالطبع سنكمل هذا الإبداع مع الإعلامي الأستاذ عماد المقبل. ننتقل إليكم. شكرا لك رزان. نعود الترحيب بكم حضورنا الكرام، وأيضا أرحب بكم ضيوفي وأشكر لكم انضمامكم. طبعا جلستنا هذه كما ذكرت رزان ستكون بعنوان الابتكار في التسويق والتميز التجاري، صناعة السفر والسياحة. دعوني في البداية أبدأ معك سيد فضل، يعني كمدخل لهذا العنوان. يعني سأدع فرصة لكل ضيف لمدخل عن هذا العنوان فيما يود أن يشارك به حضورنا الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Assalamu alaikum to all of you. I think we heard the words halal tourism, Muslim-friendly tourism earlier in the sessions. So this is the subject that we have been focusing on for the last 15 years, focusing on both in Crescent Rating and Halal Trip. You know, how do we, our vision has been how to make it easier for Muslims to travel to any part of the world, explore any part of the world without compromising their faith traditions. So that's what our focus has been. And when it comes to innovation, of course, you know, travel industry is, you know, very much ahead when it comes to using technology, using innovation. So for us being in this space, we have also been, you know, trying to see how we can innovate, not just follow in the travel and tourism industry, but be in terms of technology, use of technology, and and innovation. So we have been being in the travel and tourism industry, we have been sort of forced to be part of the innovation trend that's going on. So just to put some perspective, what the industry that we are talking about, in 2019, there were 160 million Muslim visitors who travel for all over the world, international Muslim visitors. And that's about 10 to 11% of the global tourist numbers. So Muslims are, you know, quite a big percentage of people who are traveling. And as Muslims, you have certain requirements when you travel. You need to have halal food, you need to have prayer places. So that is why some people call them, you know, halal tourism and Muslim-friendly tourism and all that. And a lot of countries are now really interested in how to better cater to Muslim travelers when they come to the countries. So this is why this industry is now a growth industry. We have been focusing on this in this industry for the last 15 years. We actually released many reports along with MasterCard. The main report that we release is called the Global Muslim Travel Index, where we rank 140 countries, looking at about 50 data points on how Muslim-friendly they are for Muslim travelers. So we have been doing this for the last almost 9 years with MasterCard. And when it comes to Muslim travelers, you know, they are also looking for not just, I mean, they don't travel for halal food, of course, you know, they are traveling for, to enjoy the destination. So what we are trying to do on Crescent Rating is to help countries to understand the requirements of Muslim travelers and cater to them better. You know, how do you cater to them? So we have done a lot of work
we work with a lot of tourism boards to help them understand what are the requirements of Muslim travelers, what do you need to do, how to cater to them so that they are comfortable when they come to your country. So that's on the crescent rating part. We also have a consumer platform called Halal Trip, which is our consumer platform, where we provide a lot of information, a lot of tools, a lot of databases so that Muslims can, when they plan their trips, can find the right places that they could go and they could enjoy their stay in the country. And being in both of these, of course, it's important since it's travel industry that we are bombarded with technology. Today we are bombarded with technology. And this comes to our discussion today. So of course we are, especially in the consumer front, where our Halal Trip platform, we have to be at the front end of the technology. So currently, we are using a lot of AI technology in order to cater to the travelers. Yeah, so I think this industry really is a growth industry. We believe that by 2028, there'll be 230 million Muslim international tourists. That's our projection, which is about 11 to 12% of the global tourists. So we believe that this industry is such a key industry, and that's why many countries today, especially non-Muslim countries like Japan, Korea, many countries are trying to understand how should we cater to Muslim travelers. جميل، شكرا لك سيد فضل. أوردت ننتظر لتضع نعم، أوردت عديد من الأرقام المهمة والإحصائيات المهمة في ما يتعلق بمجال السياحة. سأعود إليك ربما نأخذ تفاصيل أكثر عن هذا الجانب. أنتقل إليك الآن سيد عبد الملك. يعني ماذا تود أن تقول في البداية وكمدخل لعنواننا في صناعة السفر والسياحة؟ Assalamu alaikum everybody. From my perspective, it's a little bit different. And when we look at halal tourism within Britain, it's a non-Muslim country, and this was largely developed by myself. And how it started off, I have to give due credit to Brother Faisal. I was a tour guide initially, who wasn't qualified, and based upon Brother Faisal's advice of becoming a professionally qualified tour guide in Britain, that's when I applied and I became Britain's first professionally qualified Muslim tour guide, and that was something I made history on. But as the tours itself developed at looking at Muslim heritage in Britain, what I realized was that how we can actually celebrate our heritage can be a part of halal tourism itself. And sometimes when we look at halal tourism, we only consider the food. We love the food. As well as the prayers. I mean, obviously we should not forget our prayers. And also certain venues we may not go to. But in terms of that Muslim heritage part, what I did realize was that there was a huge gap there. And just to contextualize, before the COVID period, we had about 3 million Muslims visiting Britain. But who was catering for their halal needs? There are more Muslims coming to Britain as a holiday destination than the amount of Muslims who are leaving Britain to go abroad. So it tells you something about the gap that's available, the opportunity that does exist. And from the guided tours, we had a sightseeing bus tour created as well. We have a number of them. And even from there, then we developed, in partnership with some people as well, to have halal food cruises on the River Thames, the popular River Thames in London. And even then, we started to work with the National Tourism Office, Visit Britain. And Visit Britain themselves now see me as the person of authority in Britain for halal tourism. So in some ways I had humble beginnings, and now, after around about 10 years, I've acquired the status of the person of authority of halal tourism in Britain. And what we do find is the Muslim community do want to know about the Muslim heritage, the local community within Britain, just like anywhere else, except we don't really see that. And what's also happened as well, we've managed to inspire
other tours in different countries to be established. So for example, Barbados, which is in the Caribbean, now has a Muslim tour, thanks to myself, and content was actually shared by me to them which they never even knew about, that they had Muslim history there, heritage there for 200 years. You now have a Muslim tour also in Vietnam, which was actually inspired as well by myself. You have another one in Scotland, and there's also going to be one in France as well. And the draw, in some ways, for different Muslims to come to Britain is because Britain is seen as the most halal-friendly destination in the West, thanks to successive GMTI reports done by Crescent Rating, Brother Faisal as well, where Britain itself has a high, well, in the last one in 2023, it was ranked second out of all the non-Muslim countries after Singapore. So it shows you how Muslim-friendly or how much halal tourism there is within Britain itself. جميل. أيضا وردت عدة نقاط سنعود لنناقشها أيضا بشكل موسع. ماذا عنك سيد رشاد؟ ماذا تود أن تشاركنا كمدخل لموضوعنا في هذه الجلسة؟ بسم الله الرحمن الرحيم. First of all, let me thank the organizers for inviting me for this beautiful first ever Halal Forum. And it's been held at the place where the Qibla is, so it's an honor and it's a great privilege. Alhamdulillah, so this is a time, need of our conference. So when it comes to our topic, innovation in marketing and commercial excellence, I think we need to see why we need to innovate. It's very important, why we need to innovate in marketing and commercial to gain commercial excellence. Number one, as Fazal mentioned, he mentioned about the arrivals of tourism, Muslim-friendly tourism arrival numbers. But if I may put it into dollars, make your life easy, we are at the moment reaching 170 billion US dollars a year. So which is also projected in 2028, according to YC report, we will reach 230 billion US dollars with 225 million arrivals. So it's a huge market. So Muslim-friendly tourism or halal tourism is going to be a huge market for all of us to enjoy from. Now, let's look at why innovation is needed. Innovation is needed in Muslim-friendly tourism. Number one, it is the nature of the market landscape. It's dynamic, it changes very often. Due to various reasons, maybe technological reasons, consumer expectations are on the increase. Number three, also global events. We just passed a global event such was COVID-19, and we all had to shut and we woke up again. Alhamdulillah. Second reason for innovation is the consumer demand, consumer expectations are on the rise. The consumers are asking more from all of us. They need new offers, they need new marketing strategies, they need special packages, tour packages, and at a reasonable price. And the third reason for innovation is about the technological advancement, integrated technology. So these three reasons, one is the consumer expectations are changing, market dynamics, of course, the tourism industry, and third is, of course, which is the technology. So these three reasons, actually, we need to understand why we need to be innovative in order to be competitive in the Muslim-friendly market. So let me quickly go through. There are three important strategies we highly recommend for us to sustain in this competitive environment. Number one, hiring the right people on board. Innovation doesn't start with technology. Innovation starts with hiring the right people on board. If you have the right people in your organizations, if you provide them with the right environment, then you can expect innovation. Innovation is brought into your organization to the platform
is by the people. So people come number one. That's your employees. Number two, after providing the environment for them to basically be more innovative, bringing out with new ideas, new products and services. Third is continuous improvement of your staff members. It's very important. It's not only we just look at marketing and commercial excellence. Who is behind it? Is your staff. It's yourself and your staff. How best we can improve their continuous improvement of their knowledge, right? So there are ways and means we can do. There are a lot of platforms now in place. One stop you can learn, right? So you can subscribe to your staff and say that, look, you have to complete these courses as a must. So they are sharpening their knowledge, reskilling, upskilling, number one. United Nations World Tourism Organization, it provides free online courses. Number two, we also have HKC, we call it, Halal Knowledge Center. I'm sure thanks to Halal Development Corporation of Malaysia, they have this platform for anyone to learn about halal tourism, halal-related, industry-related materials, free of charge. You can download and you can study. Third one, of course, Crescent Academy. Crescent Academy is, of course, you have customized courses, master classes. Your team and yourself can upgrade yourself. This is important. So number one, after innovation, if you need to be successful, number one is to take the right people on board, providing with the right environment and continuous improvement, learning and development. Second, I'll quickly go to the second point, which is information communication technology, ICT. Very simple example, having a right online platform for your business. We are in the halal tourism ecosystem. We all are the players here. So have I got the right artificial intelligence powered business platform or maybe a website? That's question number one. Question number two, do we have a good marketing campaign, digital marketing campaign or social media campaign, or do you have a good influencer campaign? I can quote you the recent example which I watched. I'm sure Indonesian brothers are here. They did a wonderful job taking one of the very creative content creator, Khalid Al-Amiri from UAE. He promoted Lombok Island, stating 1,000 mosque island in Indonesia. It was a huge success. The creative way, innovative way of promoting your destination is the key part. Use the tool. Use your IT, use your information technology for that. Number three, very important one, halal traceability. Halal traceability is something that you can trace from your product's journey, from the farm to the fork, the dining table. How did I reach this? How this product reached to my dining table? Now you have a powerful technology called blockchain technology. Indonesian brothers are again ahead of the game. They have quality organizations are practicing this particular technology. So as a result, what happens? You are innovative, your consumers are really happy to see that your product, which is there on the plate, before they eat, it is halal, purely halal, and they can trace it back using the technology, which is blockchain technology. The third one I would like to stress, which is about cooperation and collaboration. It's also important for us to be innovative. We need to be cooperative and collaboration as well with other organizations. If you are in Muslim-friendly tourism industry, you have two global events a year. Number one, World Travel Mart, which happens in the UK, and the other one is Arabian Travel Market, which happens in UAE. Take part in it, exchange ideas, see the trends, and see what we can do from Muslim-friendly tourism perspective. This is something very important. And also, we spoke about standards all this while. We have a fantastic standard set by SMIC, OIC. I think Brother Hassan is, in the crowd. I'm sure he will explain more. We have a good standard, global standard set for halal tourism.
and why not making it promoted in non-Muslim countries, non-OIC member countries. So these are the ways and means we can develop, improve innovative ideas and making marketing and commercial excellence in all our spectrum of Muslim-friendly tourism. نعم. شكرا على هذه المقدمة سيد إرشاد. ذكرتم جميعا ضيوفي ربما من أهم أو رب ضارة نافعة بما حدث في كورونا والتطور التقني الذي حدث بعد ذلك، الثورة التقنية، وربما آخر دليل هي ما يسمى بالماجنيفيسنت 7 أو الشركات السبع الكبرى في قطاع التكنولوجيا في الولايات المتحدة، والتي تصل في هذه الأيام إلى أرقام قياسية لم تصل لها قبل ذلك بفضل الاهتمام بقطاع التكنولوجيا. وهذا هو ما ودنا نسألك عنه سيد فضل، استخدام التكنولوجيا في خلق آليات جديدة وابتكارات جديدة في مجال صناعة السياحة. يعني هو إطار عام أو نظرة عامة، لكن كيف بالتفصيل عمليا كيف ممكن أن توظف هذه التقنيات؟ Yeah, so good question. So before I go into the technology itself, so as I said, we have been trying to educate the industry, trying to push the industry to be innovative in the Muslim travel space. So recently we launched, we have been launching a lot of new frameworks to help the industry, many frameworks that we have launched in many years. So recently we launched a framework called RIDA, which stands for RIDA. So we want the industry to see the travel space, especially the Muslim travel space, through these 4 dimensions. So R stands for responsible tourism. So we need to take into account responsible tourism. Second is that the experience has to be immersive. The tourism experience has to be immersive. People are less and less going to the beach and sitting there, tourists, or just going for shopping. They want immersive experiences. So they want to go to the place and, involve with the local, how to cook local food, for instance. So second area is, the experience has to be immersive. Third, which is coming to your point, is that we need to fully embrace digital technology in developing whatever service that we need to develop. And third, which is related to Muslims, that we need to make sure the service assures Muslim friendliness. It's assured Muslim friendliness. So Rida, of course, stands for contentment in Arabic, right? So we have developed this framework. So we are pushing this framework to a lot of countries now. When you are developing, especially this is applicable for any service, but especially for Muslim services, we want them to look at integrate these 4 dimensions into their services and create some innovative products. So when it comes to technology, of course, everybody talks about AI nowadays. You cannot run away from AI. I think the reality is that whatever technology that you have implemented the last 5 to 10 years, you have to relook at every technology that you have implemented through the AI eyes. You have to, because all technology, you have to do it very fast now. So because AI is impacting every technology that you have implemented the last few years. So that's what we do. So it's both, when you say integrating technology, it's from where we are, especially from Halal Trip, you have to integrate technology in your internal processes. A lot of technology now, AI-enabled technology to increase your processes, increase your productivity, automate your workflows. There are plenty of technology. If you're not doing that, you're going to fall behind. And of course, you need to then look at how you use technology to make the experience of visitors easier. Contactless. Everybody wants contactless now. Singapore is now, I'm from Singapore, so Singapore is, I think in the next 1 or 2 months, there's a border between Singapore and Malaysia. Singapore is now going to test passport-less travel. So it will be a QR code that you will scan at the border. Now, if you cross, you have to give the passport. They'll have a look. Then now they are saying they are already installing QR codes at the border. So I don't know how it's going to work, but I'm going to try. So I think you need to see technology
first of all, you need to relook at every technology that you have implemented because everything is going to be impacted. Two, you need to include technology in your workflows and AI-enabled technology. There are plenty of them. And then, of course, how do you make your consumers, your clients, their life easier using AI technology? So we are building now for Halal Trip, AI-enabled chatbot. That's everybody has to do that. There's no running away from that, So yeah, that's technology, especially AI is AI is the biggest disruptor that we are going to see in this coming year. هو ربما المستقبل بشكل عام بالنسبة لما يتعلق بالذكاء الاصطناعي. طيب سيد عبد الملك، ذكرت بعض التجارب الشخصية لك والتي قمت بها بنجاح في بريطانيا، ولكن يعني لماذا لا تكون هذه الجهود هي جهود مشتركة، جهود ربما مؤسساتية، خلق صناعة أكبر، خاصة أن السياحة الإسلامية هي ليست سياحة من كوكب آخر، هي سياحة ربما تمتنع عن بعض الأشياء التي تراها غير مهمة، وفي المتبقي هي متطلبات بشرية للبحث عن الاستمتاع بالوقت. فلماذا لا يكون هناك تضافر في الجهود بشكل عام، كان في داخل بريطانيا بالنسبة لتجربتك أو حتى مع الدول الشركات الموجودة في دول أخرى؟ Within UK itself, there are small steps to get it more in terms of halal tourism internationally recognized as well. And one of the ways it's going to inshallah happen as well this year is the National Tourism Office will be having a section to do with halal tourism in Britain as well. So if anyone wants to look up halal tourism or Muslim-friendly tourism within Britain, they could actually go to the Visit Britain website. So that's something that's going to be in the short term, that's going to be established. What is also going to be happening as well, we are in conversation with some other specialists, for example, some university lecturers who specialize in halal travel as well. They've written a few papers, etc. And we are looking to launch a halal tourism body within UK. And we are trying to me and Irshad, we've had conversations as well previously about how at present the OIC doesn't recognize halal tourism within non-Muslim countries, non-OIC countries. And we have suggested as well, why can't you at least allow us to have observer status? And, but I do believe it can be done from the OIC as well, and we shouldn't forget that halal tourism does exist within non-Muslim countries, and there's great potential. In terms of, for example, like investment, I know the people, even from Saudi Arabia, they love to, as well as other collegiate countries, they love to invest in Britain, in the to do the attractions, as well as the hotels as well. And one of the reasons why there's been a push for more halal food to be available in the hotels is because they are Muslim owned as well, the investors. So it's going to take a bit more longer, but I do have hope that it will actually start to happen as well. But just actually, if you don't mind, if I can actually go back to the question that was asked to Faisal as well in terms of technology, I think what happened in COVID, everyone who was in the travel industry, we thought the whole travel industry was going to collapse. And for those who are at the front line of delivering tours, we had to become creative, and we did adopt in terms of actually going virtual. And what I've realized as well is in terms of the halal travel industry itself, it's become another sector of delivering tourism as well. So we did adopt ourselves even virtual tours, and when some of the regulations were made easier, then we provided live virtual tours as well. And on the back of that, what did happen last Ramadan, people who were from the Middle East, the businesses, they really wanted to know about how the halal life is in Britain. So we were able to offer live guided tours. So we mixed it with Muslim heritage. Then we also have the Ramadan lights in Britain now as well.
So that was an attraction. So we have outdoor Ramadan iftar, so people wanted to know about that, which is open to the public. Non-Muslims can take part as well. And we also have the London Eye, which lights up for Eid, and that in itself is a form of attraction. يعني جميل، عجبتني الفكرة الأخيرة التي ذكرتها، كانت رائعة فيما يتعلق بالتعرف على أجواء رمضان عن بعد للمهتمين ربما بمتابعتها في بريطانيا. ربما آخذ من النقطة الأخيرة والسؤال الأخير سيد إرشاد فيما يتعلق بأداء الشركات بشكل عام. ذكرت عدة استراتيجيات وأساسيات يجب أو من المفترض لمن يعني يرغب في النجاح أن يرتكز عليها. طيب بالنسبة لمستوى التعاون ما بين الشركات، ما بين التكامل والتنافس، يعني كيف يكون المشي على هذا الخيط الرفيع لجعل هذه صناعة السياحة الإسلامية أكبر، ودون أيضا الإضرار بشركة تكون أكثر إبداعا أو تقدما وتكون ضحية لهذا الإبداع في حال مشاركتها مع شركات أخرى. التكامل والتنافس كيف يكون؟ Yeah, it's a very good question. First of all, Muslim-friendly tourism is on the growth, as I said, immediately after post-COVID era. Suddenly we saw rush tourism. People started moving around and visiting places. So there was a huge, steep, of course, growth in the Muslim-friendly tourism. I mentioned to you one point, the last point which I said to you was collaboration and working partnerships. So where it comes to the innovation doesn't come when we are working in isolation. If you are a single company and we think we are the best, we are innovating new products or services, it doesn't work. We need to work and share our knowledge with other countries, other organizations. I'll give you one simple example. In 2020 Summer Olympics, Japan was in a situation where they didn't know how to treat the Muslim tourists coming to Japan to watch the Summer Olympics. Even the tourists, the sportsmen or sportswomen, they wanted to treat them with proper food, proper lodging, accommodation, plus the visitors must be provided the halal accommodation and also the prayer facilities and so on and so forth. So what they did, Japan did a wonderful job. They approached Malaysia, they approached Malaysian universities, organizations, institutions, and they got this help from Malaysia to Japan in order to build this Muslim-friendly tourism. Now, they have been very closely working with Malaysian government and also other institutions in order to develop further the Muslim-friendly tourism in Japan. So it is something that collaborative environment, cooperations between companies is very important. That's what I said. We cannot say that we are Muslim-friendly tourism. We cannot get into any other shows. No, we can go to world travel market in the UK, understand what's happening, what's the trend, what's the new technology, how best we can improve our Muslim-friendly tourism. That's one. Or we can go to Dubai, which is not too far from here. Every year you have Arabian travel market. Understand what's happening, collaborate with them, and also develop halal Muslim-friendly tourism awareness centers so that even non-Muslim countries will come and ask, what is this? What is there for us? So it is an opportunity for us to collaborate and cooperate. So I think it's very important, since our topic is about innovation in marketing and commercial excellence, collaboration and cooperation is a must with the rest of the world. هذا مثال رائع ما ذكرته عن استعانة اليابانيين بماليزيا وبالخبرات الماليزية من أجل توفير مقومات السياحة للمسلمين. طيب أدركنا ربما الوقت، سأدع دقيقة لكل ضيف إن سمحتم لي للحديث بكونكلوجن أو بمحصلة لنقاشنا هذا. البداية معك سيد، فضل. Yeah, thank you. So I think
I think it's important to understand the size of this market. This is a big market. As I said, it's almost 10 to 11% of the global tourism market. Number one. Number two, I think the most active countries who are looking at this market currently are actually non-Muslim countries like Japan, Korea, Taiwan, and Britain, for instance. So I think the message for me is that Muslim majority countries should not ignore this market actually, or think that we are a Muslim country so Muslims will come. Tourism doesn't work like that. So I think there has to be, like if you want Chinese to come to a country, you need to understand them, you need to cater to them, you need to give the food that they like, you know. Same, you know, we need, of course, the advantage with Muslim majority countries, you already understand their requirements, but you need to make a concerted effort to cater to them. I think we have been doing this work for the last 15 years, and most of the work we do are with non-Muslim countries. You know, just one point. Last year, New York City Tourism approached us, and they wanted us to make the New York Muslim Visitor Guide for New York City. So we did it. It's published already in English and Arabic. So they are doing this kind of work. You know, earlier this year, we worked for Malaga Tourism in south of Spain. They wanted the Muslim Visitor Guide for Malaga, which we published already. So I think Muslim majority countries are assuming incorrectly, I think, that this is nothing we need to do, it will just happen. It won't happen. You have to put a lot of effort still. وهذه أيضا نقطة رائعة سيد فضل، هو ليس مجرد البحث والاستثمار في السياحة الإسلامية، بل كيفية جعل الدول الإسلامية أيضا جاذبة للسياح من غير المسلمين. كلمة أخيرة سيد عبد الملك، وفي دقيقة أنت كرمت. أعلم أنك متحدث جيد. I think Brother Faisal actually took the words out of my mouth. I'm very much of promoting halal tourism within non-Muslim majority countries. It's something that we shouldn't overlook. We should actually go and explore those destinations as well, and you'll be really surprised what you can find. Obviously, I do realize sometimes safety does play an issue, but obviously you can go to more of the more Muslim-friendlier countries. And as I say, the other global bodies, I would say, please start accepting non-Muslim countries as a position, as a destination that can help halal tourism. And just that additional factor, we're all here from non-Muslim countries as well, and we're specialists in like halal tourism leaders as well. So it does tell you something where that push is coming from then. Okay, جميل. طيب كلمة أخيرة لك سيدي الكريم، تفضل. Yes, my last point, takeaway point, I think it's something very important, is that of course the numbers are on the increase, the numbers are increasing, the tourism figures are coming up, but are we ready for us to cope this demand? Basically, are we having the right people? Can we develop? We need more halal auditors, we need more halal food technologists, we need more halal awareness programs, and also getting the proper training and development for our staff members. So the people comes first all the time. So therefore, I strongly advise, or my humble request, for those who are in this halal ecosystem, shall we all put together our efforts together and improving our human resources? Very important. Human resources is very important. Get them going, get them updated, let them go out and study the new trends. So this is something very important. Number two, as Fazal said, Muslim majority country. I come from Australia, so I know how Australian government is trying its best to bring Muslim tourists into the country. They are trying their level best, but still we are still in premature situation. However, Muslim majority countries should get, not to be complacent, but they should look for opportunities. For an example, Saudi Arabia has an enormous opportunity for us to promote, apart from religious tourism, we have, mashallah, 20 million visitors coming every year. Also, we have other sites, cultural sites. Al-Ula
we have Madain Saleh, we have many other places where we can diversify. So the moment that you complete your religious tourism, you shift from religious tourism to cultural tourism or historical tourism, so that you get more stay in the country and you will get more dollars coming into your country. So this is the way we should creatively think, as our topic talks about innovativeness in marketing and commercial excellence. I think we need to look for other avenues as well. Thank you. كل الشكر لكم. يعني أدركنا الوقت وددنا المضي في هذا الحديث، ولكن لضيق الوقت سعادة الأستاذ فضل بهرادين المؤسس والرئيس التنفيذي لشركة حلال تريب كريسنت ريتنج، وكذلك الشكر موصول لسعادة الأستاذ عبد الملك تايلر المؤسس والرئيس التنفيذي لشركة حلال توريزم بريتين and حلال كروزز. سوري، بسبب التقدم في العمر ربما لا أرى جيدا. الشكر. وأخيرا وليس آخرا الأستاذ إرشاد قادر الرئيس التنفيذي لجلوب ثينك. شكرا جزيلا لكم على هذه المشاركة وكل المعلومات التي أضفتهم لنا. شكرا لكم. شكرا لكم حضورا. شكرا محاورنا المتألق عماد على هذه الجلسة، والشكر موصول أيضا لضيوفنا. الآن يسعدني أن أدعو سعادة الرئيس التنفيذي لشركة الغرف الإسلامية لخدمات الحلال المهندس أشرف طنبولي لتكريم السادة ضيوف الجلسة. درع تذكاري مقدم من منتدى مكة للحلال لسعادة المؤسس والرئيس التنفيذي لشركة كريست ريتنج أند حلال تريب الأستاذ فضل بهرادين، وسعادة المؤسس والرئيس التنفيذي لشركة حلال توريزم بريتن أند حلال كروزز الأستاذ عبد الملك تايلر، وسعادة الرئيس التنفيذي لجلوب ثينك الأستاذ إرشاد قادر. شكرا لكم. يتواصل ويتصل ترحيبنا بكم حضورنا الكريم، وسنبقى معكم للانتقال للجلسة الرابعة لهذا اليوم بعد قليل.
نتابع الآن جلساتنا الحوارية، ووصلنا للجلسة الرابعة والأخيرة لليوم الأول لمنتدى مكة للحلال. نرحب بضيوف الجلسة التي ستكون بعنوان التطوير وتحولات الصناعة الحلال، رؤى وتحديات. نرحب بسعادة مدير عام قطاع الصناعات الغذائية والزراعة بوزارة الاستثمار الأستاذ محمد عبد الرزاق العوهلي، وسعادة الرئيس التنفيذي لشركة الغرف الإسلامية لخدمات حلال المهندس أشرف الطنبولي، وسعادة عضو مجلس الإدارة التنفيذي والعضو المنتدب لشركة التنمية الغذائية الأستاذ أحمد بن شرف عسيلان، وسعادة نائب الرئيس التنفيذي لقطاع اكتشاف المملكة ببرنامج خدمة ضيوف الرحمن المهندس راكان بن عادل المداح. وأكيد مكملين مع محاورنا اليوم الأستاذ عماد المقبل، وسنستعرض في هذه الجلسة الفرص والتحديات التي تواجه الشركات، وأيضاً لتحليل الوضع الحالي للابتكار والتطوير في الصناعة الحلال واستعراض بعض النماذج الناجحة. تفضلوا. شكرا لك رزان، وأيضا شكرا لكم حضورنا الكريم. أرحب بضيوفي مرة أخرى، أهلا وسهلا بكم. نتمنى أن تكون هذه الجلسة مثرية للجميع، وهذا هو الظن بحكم تواجد الضيوف المميزين في هذا المجال وهذا التخصص. طبعا كما ذكرت رزان، الجلسة بعنوان التطوير وتحولات صناعة الحلال في المملكة وجذب الاستثمارات المحلية والعالمية. ربما كمحاور أود أن أبدأ بطرح الأسئلة، ولكن ربما أترك الفرصة في البداية لكل ضيف أن يكون هناك مدخل لهذا الموضوع بما يود أن يشاركنا به. وأبدأ معك سعادة الأستاذ محمد. يعطيكم العافية وشكرا على هذه الفرصة لتسليط الضوء أمانة على مكون أساسي في مجتمعنا الإسلامي، وفرصة استثمارية كبرى النظر لها بالشكل الصحيح، اللي هي فرصة تطوير صناعة حلال. الريادة في صناعة حلال اليوم رايحة إلى شركات أو دول غير معنية بالدول الإسلامية، وهذا بالنسبة لنا يعني نشوفه فرصة إذا نظرنا له من الناحية الإيجابية، أنه نستطيع كدول إسلامية اليوم أن نأخذ الريادة من دول غير إسلامية مثل البرازيل والأرجنتين، الهند أيضا، استراليا وغيرها من الدول اللي أبدعت في هذا المجال وأخذت حصة سوقية كبيرة. ونحتاج أن نعود بالريادة إلى المملكة العربية السعودية، وأيضا إلى شركائنا. اليوم لما نتحدث في هذا المنتدى نحن لا نتحدث فقط على الفرص للمملكة العربية السعودية، ولو أن اليوم أنا أمثل يعني وزارة الاستثمار في المملكة، ولكن احنا جزء من منظومة. الحديث عن صناعة حلال مينلي في جانب الأغذية يعتمد بشكل كبير على التكامل، وهذا دور أن وجودنا اليوم كمنظومة حلال ووجود كافة الأطياف اللي حضروا اليوم لهذا المنتدى وشاركوا. نحن لا نتكلم فقط عن المملكة العربية السعودية، ولكن نتكلم عن صناعة حلال كمجتمع إسلامي، وفرص استثمارية حتى للدول الغير إسلامية أنها تكون جزء من هذه المنظومة. صناعة اللحوم، وما ودي أتطفل على الأستاذ أحمد اليوم هو أستاذنا في المجال، فيها تحديات كبيرة، بالذات ما حاولنا اليوم توطين صناعة اللحوم، أتكلم عن اللحوم الحمراء. فمن الاستحالة أن نعتمد فقط على السعودية في تربية اللحوم. احنا عندنا تحديات في المياه، عندنا تحديات في الأعلاف، وتأثير بيئي كبير لميل مجال الأبقار أجلكم الله. فالاعتماد على تكامل الدول من كافة أرجاء العالم، أنه تكون التربية في دولة معينة وتكون الصناعة في المملكة العربية السعودية، ونعتمد كل دولة على ميزها التنافسية. لدينا ضيوف اليوم من دول إسلامية، وأيضا من أستراليا، من غيرها من الدول اللي ممكن أن يتم تربية جزء من الأبقار في تلك الدولة، وبالتالي تأتي إلى المملكة العربية السعودية. يكون احنا اليوم بكل فخر من البيئة الاستثمارية الأشد جذبا في العالم، وأخذنا مراكز متقدمة عالميا على مستوى الطاقة. احنا اليوم الأرخص في العالم، والسلوتر هاوسز والبروسيسنج والصناعة بشكل عام
تعتمد بشكل كبير على الطاقة وتعتبر مؤثر كبير في عامل لجذب الاستثمار، بالإضافة إلى الحديث عن الموقع الجغرافي، بالإضافة إلى الاستراتيجيات الوطنية اليوم لتوطين الصناعة ووصول إلى self sufficiency أو اكتفاء ذاتي في المملكة العربية السعودية. آخر ما أختم فيه في هذه النقطة أن اليوم المملكة لا تريد فقط الوصول إلى نقطة الاكتفاء الذاتي، ولكن إلى وصول إلى أمن غذائي. في دول متقدمة علينا في الأمن الغذائي ليس لديها اكتفاء ذاتي، وكثير من أمثلة دول الخليج، لكن سوت تحالفات وعملت على بناء استراتيجيات وخطوط إمدادات متبادلة بينها وبين الشركات كي تصل إلى مستوى الأمن الغذائي، وهذا ما نطمح له إن شاء الله اليوم بالحديث عن الفرص ومجالات التكامل بيننا وبين دول العالم. نعم، هذه أيضا ربما من المحاسن أو من الإيجابيات التي أتت بها جائحة كورونا فيما يتعلق بالأمن الغذائي، وأيضا الاضطرابات الجيوسياسية الحادثة حاليا التي دعت بعض دول الخليج من ضمنها السعودية. وأخيرا أنا شخصيا غطيت في مدينة جازان فكرة المشروع استثمار مع أكبر شركة برازيلية ستبدأ بالاستثمار في السعودية بمبلغ أكثر من 5 مليارات دولار، ولا تستهدف السوق السعودي فقط بل تستهدف التصدير إلى أسواق المنطقة. مجرد بس ذكر الشيء بالشيء يذكر يعني، واستطراد لفكرتك سيد أحمد. أنتقل إليك سيد أشرف، ماذا تود أن تشاركنا به كمقدمة لجلستنا؟ بسم الله الرحمن الرحيم. سوق الحلال لو بصينا عليه من منطلق من وجهة نظر الأعمال هنلاقي إن هو ما يسمى بالبلو أوشن. الأسواق العادية دلوقتي بقت ممتلئة بالمنافسة وبتتعمل منافسة أكتر على التسعير، في حين إن سوق الحلال يتميز بكل مميزات البلو أوشن. سوق كبير جدا فيه 2 مليار مسلم، واحد من كل 4 أفراد على هذا الكوكب مسلم الحمد لله. والحاجة التانية إن احتياجاتهم بتزيد من كل حاجة، من الغذاء ومن الملبس ومن الدواء من السياحة، من كل حاجة. وبالتالي الاحتياجات دي بتتطلب تلبية من جميع النواحي، سواء من ناحية الإنتاج سواء من ناحية اللوجستيات. وبالتالي طالما في إنتاج ولوجستيات بقى في احتياج للاستثمار، بقى في احتياج لتكنولوجيا المعلومات اللي ما ينفعش نستغنى عنها في أي حاجة. والمتطلبات الحقيقة بتكمل بعضها، بمعنى ان مش معنى ان في منتج ان العميل عارف عنه حاجه، محتاج يتباع. وعمليه البيع اسهل طريقه دلوقتي بقت هي الانترنت والديجيتال ماركتنج، اللي هو مش موجود دلوقتي على الويب، هو مش موجود، ما حدش بيلاقيه. وبالتالي ده بيسمح لصغار رواد الاعمال بان هم يلاقوا حاجات يعملوها، بيسمح لكبار المستثمرين ان هم يعملوا مصانع. المصانع دي سواء في البلد الإسلامي أو في دول تانية برضو متاحة لاستغلال الموارد الحيوية اللي موجودة في الدول. خليني أقول إضافة بسيطة لحضرتك، زي ما حضرتك تفضلت إن في فرصة كبيرة جدا لزيادة التعاون ما بين الدول الإسلامية. الدول الإسلامية بتستورد 18% من غذائها فقط من دول إسلامية. ده بيقول ان الباقي كله اكتر من 88% من دول 82% من دول غير اسلاميه. وبالتالي الفرصه متاحه لزياده هذه النسبه بقيمه كبيره جدا، ودي فرصه يستحسن ان احنا نستغلها عشان ما نبقاش تحت ضغط من دول مش فاهمه الفكر بتاعنا ولا المعايير بتاعنا. هو بينفذ المتطلبات بس ما عندوش الوازع الداخلي ان هو لما بيقدم حاجه حلال تبقى بالفعل حلال. هو حد قال له اعمل كده فبعمل كده، بس انا مش فاهم انا بعمل ايه. شكرا. شكرا على هذه المقدمة. دونت لدي بعض من الملاحظات، ربما سأعود أو بعض النقاط التي أود أن ربما أبحر معك بشكل أكبر في هذا المجال. بالنسبة لك أستاذ أحمد، لا أعلم، أنا أود أن أسأل بشكل مستمر، لكن وعدتكم بأن تكون هناك بداية وكلمة حرة لكل ضيف، لذلك سأوجه السؤال إلى الجولة الأخرى من الأسئلة. تفضل. شرف. أولا أشكر الحضور وشرف تواجدنا في أرض مكة المكرمة،
إقامة هذا المنتدى في أرض مكة المكرمة هي منصة للعالم ومكان ما نزل القرآن ودعا إلى الأكل الحلال الطيب. فهذه كلها يعني بعض من كل الأشياء التي تربط الحلال وارتباطها بمكة المكرمة شرفها الله. وأيضا تماشيا مع وتعزيزا لرؤية سمو سيدي للمملكة العربية السعودية رؤية 2030 والمملكة ومكانتها ووجودها وموقعها الجغرافي يجعلها يعني من المنصة لانطلاق أسواق الحلال وللعمل على أسواق الحلال ولإنتاج منتجات الحلال، وخاصة إذا صنعت في أرض الحرمين وفي مكة المكرمة. احنا ارتباطنا بهذا العمل وجودنا في كوننا شركة سعودية مدرجة في سوق الأسهم ونعمل في مجال إنتاج الأغذية لمدة أكثر من 60 عام، إلا أن الشركة تداركت رؤية المملكة في جعلها قاعدة انطلاق للاستثمار ولتطوير أعمال الحلال ونقل المعرفة دوليا في هذا المجال، وطورت رؤيتها بحيث أنها تكون رؤية الشركة أنها تكون شركة الأغذية الحلال المستدامة الأولى في العالم بحلول 2030. طبعا هذا طموح كبير من رؤية الشركة، إلا أنه من خلال دراستنا لأسواق الحلال العالمية وجدنا أنه في الشركة لديها القدرة وتنافس في أسواق الحلال العالمية، كوننا شركة سعودية يجعل لدينا فرصة أكبر في أنه إحنا نحقق أكبر مكاسب في تحقيق هذه الرؤية، وأيضا توفير الغذاء بشكل متكامل من خلال مظلة الحلال اللي فيها كل ما تم الدعوة له أو كل ما تم تطويره في منظومة الأغذية، سواء من ناحية الاستدامة، سواء من ناحية الشفافية، سواء من ناحية جودة المنتج. والكل الآن في العالم يبحث عن المنتجات الحلال، وتواجدنا في هذا السوق وتنافسيتنا في هذا السوق بإذن الله سوف تجعل لدينا فرصة أكبر بأن احنا نقود مسيرة الأغذية الحلال بل وتصديرها للعالم الإسلامي والعالم بشكل أجمع، لأنه الغذاء الحلال لا يقتصر على فئة معينة، هي أسلوب حياة، وهذا يشمل فئات وديانات أخرى. وأتمنى أنه المملكة العربية السعودية يكون لها دور ريادي في هذا المجال، وإحنا بدورنا في شركة التنمية حريصين كل الحرص بأنه إحنا نقدم أفضل الممارسات ونتبع أفضل المنهجيات لنقل المعرفة وتسويقها على مستوى عالمي. وإن شاء الله من خلال حديثنا نتطرق لبعض النقاط الأخرى اللي تأسس وتعزز هذه الرؤية إن شاء الله. جميل. ربما وأنا بدوري أقدم لك الدعوة أمام الحضور كعضو مجلس إدارة عضو منتدب لمناقشة النتائج المالية لشركة التنمية للتغذية عبر شاشة قناة الشرق فور إعلان النتائج المالية. أبركها ساعة. إحنا بما أنها شركة مدرجة في السوق السعودي يعني لن أنسى عملي الأساسي. إحنا معاكم دائما وما شاء الله نتائجنا مبشرة أتمنى لكم التوفيق. فبالعكس يهمنا أنه إحنا نتواجد معك. أشكرك، أتمنى لك التوفيق. مهندس راكان، يعني الكلمة لك مدخل وبداية. طيب، أول شيء أنا حابب صراحة أشكرك على الإدارة المميزة للجلسات. أشكرك. وصراحة أبدأ بالترحيب بضيوف الرحمن. أحب أشكر جميع الحضور على مشاركتهم في المنتدى وأرحب فيهم في بلدهم الثاني المملكة العربية السعودية. أشكر الزملاء صراحة في الغرفة التجارية بمكة المكرمة على التنظيم الرائع وطبعا رعاية معالي الوزير للمنتدى. اليوم برنامج ضيوف الرحمن صراحة الاهتمام في موضوع المنتدى والحلال اهتمام كبير جدا. احنا اليوم نعرف انه برامج الرؤية والرؤية 2030 بقيادة عراب الرؤية سمو سيدي ولي العهد ركزت في أحد أكبر يعني مستهدفاتها على خدمة ضيوف الرحمن، إثراء التجربة لضيوف الرحمن،
وزيادة أعداد أو استقبال أعداد أكبر من ضيوف الرحمن، مستهدفنا إن شاء الله في 2030 يرتكز على 30 مليون معتمر. اليوم احنا أعلنا وأعلن معالي الوزير رئيس البرنامج الوصول إلى 13,000 أو أكثر من 13 مليون معتمر في 2023، وهي أعلى رقم وصل إليه عدد المعتمرين في زيارة المملكة العربية السعودية حتى الفترة اللي كانت قبل جائحة كوفيد. معنى الكلام اللي تفضلنا فيه فيما يخص المستهدفات ورؤية البرنامج هي الفرصة اللي موجودة لكيفية واحد تلبية حاجات ضيوف الرحمن داخل المملكة العربية السعودية. اثنين، الصناعة. اليوم لما نتكلم عن الحلال دائما البروتوتايب أو الصورة النمطية لكلمة الحلال تكون مركزة في الأغذية. الجلسات وخصوصا الجلسة السابقة لهذه الجلسة كانت جلسة جميلة جدا تتكلم على صناعة الحلال في السياحة والترفيه. نتكلم في صناعة الحلال فيما يخص الأغذية، كوزماتكس والفارما والصيدلة، ففي فرص كثير لكلمة صناعة الحلال. طبعا اليوم في قطاع اكتشاف المملكة، وهذا القطاع اللي أنا أمثله، نركز بشكل كبير على تفضلوا فيه الإخوان في الجلسة السابقة اللي هي اليوم ماذا بعد النسك. اليوم جاء ضيف الرحمن وزار المملكة العربية السعودية، وطبعا الزيارة هدفها الأول أداء النسك، زيارة الحرمين الشريفين وأداء العمرة وزيارة قبر الرسول عليه الصلاة والسلام. لكن بعد ما خلصنا من أداء النسك ناوي يجي هنا دور اكتشاف المملكة، يجي اليوم الدور لزيارة الأماكن الكثير المتوفرة في المملكة العربية السعودية اللي يمكن في فترات سابقة ما كانت ظاهرة، ما كان لها النظام اللي اليوم بنى كإيكو سيستم مبني على كيفية تمكين القطاع من النشوء أو النهضة بالسياحة في مكة والمدينة. فاليوم نتكلم على مستهدف وضع البرنامج لتهيئة 40 موقع تاريخي. تم رصد ميزانيات بقيمة 1,300,000,000 ريال للنهوض بالمواقع التاريخية. وبناء عليه يمكن إذا أبشر الإخوان اللي كانوا في الجلسة السابقة اللي كانوا يتكلموا على كيف ممكن يكون في استخدام للتكنولوجيا أكثر في مجال السياحة، اليوم في منصة اسمها منصة نسك. هذه المنصة هي المنصة الموحدة لزوار ضيوف الرحمن اللي عن طريقها يقدروا يحجزوا زيارة مثلا الروضة الشريفة أو أداء العمرة، أو يقدروا يتعرفوا على المواقع التاريخية في مكة والمدينة اللي منها يتعرفوا على تاريخ وسيرة الرسول عليه الصلاة والسلام في مكة والمدينة. ويمكن نتكلم في نقاط ثانية أكثر في في الأسئلة القادمة. حابب أترك مجال للجميع، ويعني صراحة يعني اكسايتد إني أكون جزء من البانل اليوم. شكرا لك. وبذكرك لمنصة نسك، أنا أمس نزلت التطبيق وأنا واصل من الرياض وحجزت فيه العمرة، وفعلا كان في عدة خيارات أخرى هي اللي ما كنت متوقع أنها موجودة، ظنيت إنه مجرد بس تطبيق من أجل أداء العمرة وكذا، لكن فعلا لقيت فيه عدة ممتاز. ناخذ التجربة منك فعلا. عدة خيارات، فيدباك على طول على الهواء. طيب أنتقل يعني لك سيد محمد. في عدة عناصر ذكرتها في مدخلك إلى الحديث هذا، لكن دعني أبسط الصورة أكثر أو أسأل سؤال ربما يكون بسيط جدا. هو لماذا تهتم السعودية بصناعة الحلال أنت كمسؤول حكومي؟ جميل. أولا السعودية هي قبلة المسلمين، ولما نتكلم عن موثوقية العالم الإسلامي كله في الصناعة نجد أن المنتج اللي جاي من المملكة العربية السعودية الحلال. طبعا تحدثتم أنتم اليوم كثيرا عن الستاندردز واختلافها بين منظمة وأخرى، فالموثوقية عالية جدا في الستاندردز اللي جاي من المملكة العربية السعودية. فبالتالي كونها قبلة المسلمين وموثوقية المسلمين في منتجاتها جدا عالية، وأيضا الآن السعودية تترأس أيضا كثير من المنظمات المعنية بالحلال في العالم الإسلامي، فيجب عليها تفعيل هذا الدور اليوم بشكل جدا أكبر. نتحدث عن أيضا مكانة من ناحية جغرافية، تكلمنا من ناحية كدينية، أيضا من ناحية إمكانيات
اليوم تكلمنا عن بعض الممكنات من ناحية أسعار الطاقة، الموقع أننا احنا نبعد 6 ساعات على أبعد مسافة من 60% من العالم، تقدر تصل إلى أكثر من 80% من الأسواق في أقل من 9 ساعات طيران، أهم عواصم العالم. فكلها ممكنات اليوم، بالإضافة أنه عندنا اليوم أهم خط ماري تايم أو ناقلات بحرية ولوجيستكس في مستوى الشرق الأوسط. مبادرة جسري اللي اليوم موجودة اللي هي جلوبال ريزيلينس، تحاول أنها تربط ما بين السعودية وما بين كافة دول العالم، ليس فقط المصنعين المحليين ولكن حتى المصنعين العالميين اللي بيبغون يكونون جزء من السعودية. اليوم الاستثمار الأجنبي مفتوح 100% في مجال في 90% من المجالات الصناعية. بالتالي أنه يأتي مستثمر يستفيد من هذه المكانة الدينية والسياسية وأيضا الاقتصادية في إيجاد منتجات لها سوق يفوق 3 تريليون. أنا أتكلم فقط على مستوى الأغذية، سوق جدا ضخم وسوق جدا كبير. ومثل ما ذكر أستاذنا إنه بلو أوشن، ما زال إلى اليوم هو بحر أزرق، اللاعبين فيه ما زالوا يعني موجودين فيه، ولكن ما سيطروا على كثير من هذا السوق من ناحية يعني اقتصادية بشكل جيد، وممكن تفعيله وتطوير الفرص فيه بشكل جدا كبير على مستوى الأغذية وأيضا على مستوى يعني الصناعات الأخرى. جميل. يعني إن صح لي تلخيص ما ذكرت، هي ربما البحث عن تعزيز الدور الريادي للسعودية والأخذ بتعهداتها ومكانتها، وأيضا دعم هذه الصناعة وجني بعض الأرباح، لما لا، يعني كما يقال دين ودنيا. صحيح. طيب، عفوا سيد أشرف، يعني في بداية حديثك شعرت بأنك تتحدث بشغف كبير حينما ذكرت الفرص الكبيرة. الفرص الكبيرة يعني بحسب ما ذكرت هي موجودة، لكن ماذا عن التحديات التي ممكن أن تواجه في الاستثمار في هذا القطاع؟ ماذا يواجه هذا القطاع بالنسبة للشركات مثلا القائمة التي تتوسع في مثلا في هذه المنتجات، تبحث عن التكامل مع الشركات الأخرى؟ لابد لأي فرصة أو لأي أمر ناجح أنه واجه تحديات وسيواجه أيضا تحديات في المستقبل. بلا شك في تحديات كثيرة في هذا المجال، بس التحديات دي بتواجه أي مجال أعمال في أي حاجة. صحيح. المشكلة الأساسية في هذا السوق هي الوعي. جميل. أنا جاي من بلد إسلامي وحضرتك جايين من بلد إسلامية، وفكرة إن أنا أخش متجر وأسأل المنتج ده حلال مش موجودة. المنتج بطبيعته حلال، إنما المسلمين اللي موجودين في دول غير إسلامية عندهم المشكلة دي بقوة. عنده مشكلة إن هذا المنتج غير متوافر، عنده مشكلة إن المنتج ده عليه علامة حلال ما أنزل الله بها من سلطان، 4 حروف وبعضها مكتوب غلط، ورأيتها بعيني هلال بالهاء وليس بالحاء. فيعني إيه ده؟ إحنا سايبين كدول إسلامية سايبين السوق لناس بتحاول تستغل فرصة وهي مش فاهمة أصلاً إيه الفرصة دي. وبالتالي إحنا علينا مسؤولية، حضرتك تكلمت بشغف، إحنا علينا مسؤولية إن إحنا نساعد المسلمين اللي في دول غير إسلامية، مش مجرد إن إحنا نعرفهم الإسلام، هم عارفين الإسلام، بس نساعدهم إن هو يراعي الحلال فيما يفعله. لو اتكلمنا على الاستثمار، جزء كبير من الدول الإسلامية وهقول للأسف بيصدر مواد أولية، في حين إن لو اتعمل عليها بعض البروسيسنج ببساطة جدا هيزيد القيمة المضافة عليها، وبالتالي بدل ما بيبيعها مثلا بدولار هيبيعها ب$10. اللي بيحصل ان هو بيبيعها في صورة مواد أولية بتروح تتعمل لها بروسيسنج وتتباع لنا ب$20. لو اتعمل هذا البروسيسنج في أي دولة إسلامية، أنا مش لازم أقول في دولة معينة، لو خدت الأغنام من تشاد مثلا وعملت لها بروسيسنج في السعودية، ذبحتها هنا وحولتها إلى لحم معبأ، زودت القيمة المضافة بتاعتها، كسبت. أكيد ده بيزنس لازم يكسب، بس في نفس الوقت خلقت قيمة مضافة في دولة زي تشاد، خلقت فرص عمل، عملت سستينبل ديفلوبمنت، تنمية مستدامة فيها، زودت الجي دي بي، زودتها كتير قوي. فهي فرصة احنا محتاجين نستفيد منها. أنا بتكلم كعامل إسلامي كلها مش حد واحد، نستفيد منها. احنا في شركة الغرفة الإسلامية أحد أهدافنا تنمية سوق الحلال العالمي كما وكيفا.
مش بس كيف ان احنا نتاكد ان المنتج الحلال هو فعلا حلال، لان للاسف تاني مش كل المنتجات الحلال هي بالفعل حلال اسفا. وكما انها تبقى متاحه. في منتجات كتير قوي موجوده في السوق السعودي وبتتصدر، انما الشركات السعوديه مش كلها عارفه ان السوق الفرنسي، السوق الانجليزي، السوق البولندي، السوق الهولندي متعطش. 5 مليون مسلم موجودين في انجلترا، اكتر من دول اسلاميه، اكبر من بعض الدول الاسلاميه. 5 مليون مسلم موجودين في انجلترا، زيهم في فرنسا، زيهم في المانيا. انا مش عايز اقعد اعد الدول، بس 23% من المسلمين في دول غير اسلاميه احنا ما بنخدمهمش. ده سوق كبير جدا. انا كنت في دوله اسلاميه مش هجيب اسمها، وقررت ان انا ادلع نفسي وانزل اكل ستيك ممتاز، ستيك بقري. دخلت المطعم، ستيك بقري تمام ممتاز. طب حلال؟ انا مش عارف ايه اللي خلاني اسال في دوله اسلاميه. قال لي نو سير. ليه يا سيدي؟ لان احنا على نفس الجريل بنجريل لحوم الخنزير وبنحط بعديها البيف، فبالتالي الدهون اللي موجوده بتنجس اللحم البقري. هو مش عارف، هو يعني ما بيحاولش يخبي، بس البروسس بتاعته لا تسمح. لو اتكلمت على دوله زي انجلترا فيها ماكدونالدز، ودي هقولها بالاسم لان موجود على الويب سايت بتاعهم. ماكدونالدز بتقول البروسس بتاعتنا، البروسس لا تسمح بتقديم وجبه حلال. انا ما بتكلمش عن اللحوم بس، البروسس نفسها لا تسمح، وبالتالي بقيه المنتجات اللي شكلها حلال مش دايما حلال. فالتوعيه جزء من مسؤوليتنا، وده زي ما كنت بتكلم في المرحله الاولانيه. يمكن السمول بزنس يعمل ابلكيشن صغيره تقدر تقول للعالم خد بالك من ده واعمل ده وما تعملش ده. جزء من الوعي اللي ذكرها العديد من زياده الوعي والاستفسار. تاني فكره الشباب الصغير دلوقتي اللي مش موجود على الانترنت مش موجود في الحياه، ما يعرفوش، وبالتالي احنا المفروض نروح لهم. دول اكثر بحثا، اكثر وعيا. واول سؤال ما يتسال ما بيسالش والديه دلوقتي، بيخش على جوجل بيسال على طول، او تشات جي بي تي وبيسال. طب هل هيلاقي المعلومه؟ هل المعلومه صحيحه؟ دي عند البلوجرز وعند السمول بزنس وعند الشباب الصغير اللي بيعمل ابلكيشن صغيره. اجان السوق مش متاح فقط للجاينت كومبانيز، ده متاح للصغير والمتوسط والكبير، كله متاح له انه يشتغل وفي كل حاجه. جميل. طيب انتقل اليك استاذ احمد. انا بمسك على شركه التنميه. اهلا وسهلا. طيب يعني انتم في شركه التنميه كمثال، يعني تحليلكم للمنتج، محاوله ربما دخولكم للاسواق مثل ما ذكر الاستاذ اشرف، الدخول الى اسواق متعطشه لمثل هذه المنتجات، وتصميم بعض المنتجات مثلا الغذائيه لكم طبعا في الشركه القريبه من ما يوده مثلا المسلمون في بلد ما او بشكل ما بطريقه ما. يعني هل انتم بصدد مثل هذه الافكار او التعاون حتى مع شركات موجوده خارج السعوديه لها خبره بما مثلا يرغبه المواطنون او الساكنون لهذا البلد؟ اشكرك على هذا السؤال. طبعا شركة التنمية كونها شركة سعودية وبدأت بالعمل في إنتاج الأغذية من يعني عقود أكثر من 6 عقود، كونت خبرة في المنظومة بشكل متكامل من الأعلاف النباتية الحلال وتقديمها كوجبة للمنتجات والأغذية سواء للدواجن أو لغيرها من المنتجات الغذائية، والعمل في تأصيل منظومة الحلال في كل أعمال الشركة، من الإنتاج إلى الذبح إلى التصنيع. وزي ما تفضل زميلنا لمن ذكر أنه القيمة المضافة والمحتوى المحلي وتوفير هذه المنتجات لسلاسل مطاعم وتقديمها كبديل أو كمنافس لمنتج يتم استيراده من الخارج. احنا في دول كثيرة أغلب المنتجات النهائية يتم استيرادها من دول خارج الدول الإسلامية. وأيضا العمل على منظومة الحلال
زي ما ذكرت لك يبدأ من التغذية ولا ينتهي عند الإنتاج ولا المستهلك، بل أيضا هناك مسؤولية اجتماعية، مسؤولية في حفظ الغذاء وعدم الاستهلاك أكثر من الحاجة وعدم رمي النفايات، وأيضا التمويل لهذه الأعمال بشكل كامل من خلال أدوات مطابقة للشريعة الإسلامية. فمفهوم الحلال يتعدى الشيء المرئي اللي احنا نشوفه. وانا عجبني احد يعني الاشياء اللي لاحظتها في خلال زياراتي خارج المملكه، اللي يعرفوا الحلال يذكروا انه الحلال هو منتج شفاف، منتج حقيقي، منتج ذا جوده عاليه، وفي راسخ في ذهن الجميع انه الحلال منتج يعني يتميز في جودته عن أي منتج آخر. فهي يعني قياسا لأداء الشركة وعمل الشركة في هذا المجال علينا مسؤولية أنه إحنا نطرح هذه الطروحات بشكل متكامل. وزي ما ذكر زميلنا قد تجد علامة حلال أو اسم آخر يهتم في جانب فقط الذبح، لكن تغذيته غير حلال، تمويله غير حلال، معاملته والرفق بالحيوان. ديننا الإسلامي نادى بالرفق بالحيوان، وهناك أمثال كثيرة سواء في السيرة النبوية أو في القرآن، كلها ممارسات. فأنا أرجع أقول الحلال مظلة أكبر من ما يعني تم الوصول له عالميا. فالآن دورنا أنه إحنا نعرف العالم ما هي منظومة الحلال ونشرح ميزتها من الأشياء اللي ذكرتها بما في ذلك الرفق بالحيوان، وصولا للأعمال والممارسات البيئية وحفظ البيئة. وإحنا لنا كشركة الحمد لله يعني حققنا الشهادات العالمية، ولدينا سبق في تحقيق الشهادات المحلية، بل كنا أول شركة سعت أنها تحصل على أول رخصة حلال في المملكة العربية السعودية، علما أن منتج الحلال في السعودية يعني ما في منتج، كل ما يصنع في المملكة حلال، ولكن حرصنا المؤسسي لتوجه وتحقيق هذه الرؤية جعلنا أنه نحرص من منبع أرض الحرمين أنه نحصل على هذه الشهادات، وأيضا نحصل على الشهادات العالمية، بحيث أنه ما ينافسني منتج آخر ويقول والله أنا عندي مثلا شهادة رفق الحيوان الأوروبية. لا، أنا عندي شهادة الرفق الحيوان الأوروبية، وعندي شهادات ممارسة البيئة، وعندي الاستدامة، وعندي كل الأسس والمناهج اللي الآن العالم بيتزعمها، وإحنا هذا شيء موجود عندنا في أساس يعني تواجدنا. فالفرصة الآن إنه إحنا ما نبغى نزاحم العالم، ولكن نبغى نعيد تعريف وفهم العالم للمنتج الحلال وتقديمه بشكل يليق بجودته، يليق بالمنظومة اللي تتبعه، وأثرها على المجتمع، أثرها على البيئة، أثرها على الاستهلاك، أثرها على يعني تسمع كثير من الدول تساعد في أو تزعم بأنها يعني حريصة على أنه عدم اللي هو الاستهلاك أكثر من اللازم أو عدم رمي النفايات. الحمد لله يعني أحد مبادرات الشركة هي تحويل الله يعزك النفايات إلى منتجات ذات قيمة مضافة. وعلى سبيل المثال وليس الحصر، احنا حولنا المياه المستخدمة في تنظيف الدجاج وعالجناها واستخدمناها مياه معالجة لري مشروع مبادرة المليون شجرة، وهذا له مساهمة اقتصادية وله مساهمة في رؤية 2030 وله أثر بيئي إيجابي قبل ما حتى يمكن يطرح هذا الموضوع بشكل عالمي. ف يعني ممكن أزيد بس أقول معلومتين أخيرة. سوق الحلال يلعب فيه 80% من شركات ما لها علاقة بالدول الإسلامية، والمنافسة في إحداث موازنة في هذا المجال إذا لم تلعب عالميا لن تستطيع أن تصل للعالمية. فلذلك احنا أخذنا أيضا موضوع أنه احنا نتوسع في أعمالنا عالميا ولا نكتفي بتقديم هذا المنتج في المملكة. وكل التوفيق لكم ولكل الشركات الزميلة لكم كان في السعودية أو حتى في باقي الدول الإسلامية.
بالنسبة لكم مهندس راكان، يعني في اكتشاف السعودية، صناعة الحلال هي يعني كما تحدثنا في جلساتنا اليوم وضيوفنا تابعوا هذا الحديث متعددة الجوانب، متعددة القطاعات، يعني الآليات التسويقية التي ممكن أن تتبنى في لمثل هذا النوع، العنوان الأكبر الحلال، الوصول إلى الفئات المستهدفة. كيف من الممكن أن يكون مواكب أيضا لمستجدات العصر والمتغيرات السريعة؟ يعني ممكن قبل شهرين أصبح ماضي قديم ليس كما هو سابقا، قبل 5 سنوات تعتقد أنه قريب، لكن الآن ممكن قبل شهر أو حتى قبل 10 أيام كأنه ماضي قديم. كيف المواكبة لهذا الموضوع؟ صراحة سؤال جميل جدا. خلينا نتكلم على اليوم المنتدى اللي احنا موجودين فيه هو جزء من التسويق اللي تفضلت فيه. اليوم منتدى يتعلق بالحلال وفي مكة المكرمة. اليوم إذا نظرت للطريقة اللي احنا قاعدين نتكلم فيها على الرؤية ونتكلم فيها على التغيير اللي قاعد يصير في المملكة العربية السعودية اليوم، التغيير هذا كله مبني على تغيير طريقة التفكير، وكمان إيجاد خلينا نقول مستهدفات نوعية وكمية. اليوم نتكلم في مكة المكرمة والمدينة المنورة مثلا على كيف نخلق سيتي ايكونوميك، نخلق اقتصاديات مدن. سمو سيدي يتكلم أو بمصطلح اقتصادات مدن في أكثر من حديث، وشدد على أنه اليوم التوجه العالمي متوجه لاقتصاد مدن، فالمدن هي اللي تبدأ اقتصاديات وبعدين تتجمع كلها في اقتصاديات الدولة. اليوم في البرنامج نركز بشكل كبير على بناء اقتصاد مدينة في مكة واقتصاد مدينة في جدة أو في المدينة المنورة. لما نتكلم على اقتصاد المدينة نتكلم على خلق استراتيجية للأغذية، خلق استراتيجية للتسوق، وخلق استراتيجية للضيافة. ولما تخلق هذه الاستراتيجيات اللي تشتغل على عمل اقتصاد للمدينة، جزء منها اللي تفضلوا فيه الإخوان اللي هي الصناعة. اليوم صناعة الحلال وخلق وظائف والمساهمة في الناتج المحلي وفي المحتوى المحلي اللي تفضلوا فيه، كل هذه لما تتكلم عليها على مستوى مدينة مكة المكرمة والمدينة المنورة تخلق لك اقتصاد كبير. اللي تكلمنا عليه في السؤال الأول لما ذكرنا صناعة السياحة، إن اليوم إحنا بعد ما انتهينا من النسك كيف نقدر نستفيد من وجود ضيف الرحمن ونبدأ نخلق صناعة سياحة في مكة المكرمة والمدينة المنورة، وبعدين لبقية المملكة يسوي اللي هي نسميها بالإنجليزي كانبلايزيشن. إحنا نبدأ ناخذ من الضيوف الرحمن اللي موجودين هنا ونخليهم يكتشفوا المملكة بصورة أوسع. اليوم هذا كله من غير آليات تسويق، وهذا جوابا لسؤالك لا يمكن أن ينجح. آليات التسويق اللي اليوم نعتمدها بشكل كبير تعتمد على بروموتينج أو تسويق واحد. مثلا في المواقع التاريخية في مكة والمدينة لما نتكلم على منتدى زي منتدى الحلال اللي يوضح الفرص الاستثمارية الكبيرة اللي موجودة سواء داخل المملكة. لما تكلمنا على 13 مليون وأكثر معتمر، في اليوم نتكلم على ديماند كبير جاي لداخل المملكة، فهذا يمثل فرصة استثمارية كبيرة داخل المملكة. وأضيف على تفضلوا فيه الأخوان بالفرص الاستثمارية الموجودة في الخارج. يعني اليوم لما تكلمنا على الأمن الغذائي، تكلمنا على الفرص الكبيرة اللي موجودة، لما تكلمنا على براند حلال اللي تفضل فيه أشرف، اليوم الفرص اللي موجودة من ناحية التسويق لكيف نخلق المنظومة المتكاملة اللي تسوق لمكة المكرمة، تسوق للمدينة المنورة كضيوف رحمن وكاهتمام كبير بالنسبة للبرنامج، وعلى المدى الأوسع اللي تصور برامج الرؤية الثانية والبرامج اللي تعنى بالصناعة. واليوم كيف ممكن نطور الفرص الاستثمارية اللي موجودة داخل المملكة وخارج المملكة. وهذا جزء يمكن أتوقع من موضوع الحلال والصناعة الكبيرة اللي قاعدة تتوجه اليوم في الحلال. أبغى يمكن أشير للجلسة اللي قبل اللي كانوا يتكلموا فيها على الفرص الكبيرة في صناعة السياحة العالمية. اليوم أتكلموا كثير على الفرص اللي موجودة في السعودية، وإن يمكن في اللي احنا نسميه بالإنجليزي missing opportunity أو فرص غير مستغلة. فاليوم الفرص الغير مستغلة هي إنه ضيف الرحمن لما يخلص من النسك كيف ممكن يبدأ يتعرف على أماكن ثانية. جزء منها ترى مو بس السيرة النبوية أو الجزء التاريخي، بس في جزء يتعلق بخدمات المملكة العربية السعودية لضيوف الرحمن، مصنع كسوة الكعبة أو مصنع زمزم. فاليوم بدينا نتكلم على زيارتك لموقع صناعي. يمكن بكرة في الحج فرص كثير تتعلق في المذابح المركزية أو المسالخ المركزية اللي تعمل في الحج، صح؟ وهذه فرص كبيرة جدا، لأنه اليوم كان التفكير السابق قبل التحول إنه هذه تكون موسمية وتعمل في فترة موسم.
إذا ضفناها للتوجه اللي عند الإخوان في صناعة الحلال يمكن يصير هذا واحد من أكبر مصانع اللي موجودة مثلا للحوم، ويكون مركزها مكة المكرمة، ويبدأ تصديرها للخارج. الفرص الاستثمارية كبيرة، التسويق جزء مهم جدا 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 في صناعة هذه المنظومة. اليوم المنتدى حضور الأخوة الكرام اللي من خارج المملكة عشان يتعرفوا على الفرص اللي موجودة، هذا كله بارت من التسويق. احنا اليوم حتى في مكة يمكن في يوم من الأيام نتمنى أن تكون مكة مركز أو يعني محور للمؤتمرات الإسلامية، فكل ما يتعلق بالنقاش اللي يحتاج أن يكون فيه معارض ومؤتمرات نتمنى أن إن شاء الله في يوم من الأيام مكة تكون مركز هذه المعارض والمؤتمرات. إذن هي ربما تحليل للفرص والميزات النسبية الموجودة وكيفية استخدامها بطرق تسويقية كما ذكرت جديدة وخلاقة ومواكبة لمتطلبات الآن، متطلبات العصر. طبعا الوقت أزف، سأترك لكم ضيوف الكرام دقيقة إن تكرمتم لكل ضيف ليختم بمحصلة الحديث، أو إن كان يود الطرح بعض النقاط لم ربما أسأل عنها. تفضل. يعني بالنسبة لي بعد حديث الإخوان ما أتصور ما شاء الله بقى لنا شيء، ولكن النقطة اللي ودي أختم فيها التركيز على علامة حلال، والتركيز دائما كان في المنتجات الحلال سواء كان بكافة القطاعات، كان التركيز على العلامة التجارية نفسها، شركة التنمية أو شركة زد أو A أو B أو C، التركيز دائما على جودة المنتج فقط كجودة. أتصور أن اليوم لازم نكون ننظر من زاوية مختلفة، أن المسلم اليوم بدأ ينظر إلى ممارسات الحلال، فالتركيز من قوة العلامة التجارية يجب اليوم أن يهتم في إظهار ما ذكره الأستاذ أشرف وأيضا عرجوا عليه الأخوان، جودتك في تطبيق ممارسات الحلال، وليس فقط تركيزك على أنك ألذ طعم ولا أطرى لحم ولا أفضل تغذية للدجاجة، ولكن يجب أن ندخل إلى داخل البيت ويتم التركيز أكثر على كفاءة وتطبيقك بشدة لممارسات الحلال، وهذا راح يكون منظور جديد في التسويق مثل ما أنت ذكرت، على ليس مفهوم العلامة التجارية ولكن على قوتك في تطبيق ممارسات الحلال كي تتكامل لاستهداف شريحة سوقية جديدة. شريحتك اللي متعودة على طعمك راح يكون منتجك بشكل مستمر، ولكن استهداف شريحة جديدة اليوم مهتمة جدا بالحلال تحتاج أن تنظر إلى هذه الزاوية من داخل المطبخ أو على أرض الواقع في منتجاتك. جميل. المهندس أشرف. صحيح. أنا أحب أضيف أن السوق الحقيقي أكبر من اللي أنا قلته. أنا كنت بتكلم على 2 مليار مسلم حول العالم، بس الواقع بيقول أن يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا، يا أيها الناس مش يا أيها المسلمين ولا يا أيها المؤمنين. صحيح. خليني أقول مثال أن جنوب أفريقيا دولة مش مسلمة وعدد المسلمين فيها أقلية لا تتعدى 2%، ومع ذلك يمكن 80% من المنتجات بتاعتهم سيرتيفايد حلال. ما شاء الله. ده نتيجة ان المنتج الحلال ابتدى ياخد النظرة او البرسبشن ان هو طيب، ده جودة عالية، وبالتالي اي حد مسلم او غير مسلم يمكن استخدامه، وبالتالي المنتج بتاعنا كدول اسلامية كمنتج حلال ممكن يستهلك بواسطة الجميع مش بس المسلمين. انا بشوف في فرنسا في سوبر ماركتس كبيرة مكان كامل للحلال، وفي إدام من دول إسلامية، بس 1 من دول إسلامية مقابل 10 من دول غير إسلامية. ليه؟ بالعكس، ثقة المسلم أو غير المسلم لما أكتب عليها حلال ويبقى جاي من دول إسلامية هثق فيه أكتر. طب ما عندنا فرصة، وبالتالي فرصة يمكن استغلالها بجميع المحاور بتاعها تسويقيا ومن ناحية الإجراءات والعمليات بلا شك، من ناحية البحث والتطوير. المجال مفتوح حتى للموضوع الأكاديمي، وجهة نظر الأكاديمية للبحث عن بدائل لحاجات كتيرة بسيطة زي الجيلاتين مثلا. فالمجال مفتوح للجميع والتعاون متاح، لا يمكن جهة واحدة بس تكفي، ما ينفعش، لازم نتعاون كلنا على البر والتقوى. شكرا. ولا يمكن أظن دقيقة واحدة تكفي مهندس. طيب انتقل لك أستاذ أحمد. أنا إذا بس تسمحوا لي أضيف، طبعا قيادة الحلال أنا في منظوري أنه لابد يكون التسويق للحلال
الحلال طبعا منتج أو شعار أو علامة تجارية معروفة، لكن ماذا يعني الحلال؟ ويمكن الأشياء اللي طرقنا لها هي يمكن أبدأ بتسويقها، ويكون الأساس هو الحلال، ولكن تسويق مميزات الحلال، أثر الحلال، أثره على صحة الإنسان، وأيضا الابتكار في مجال الحلال. كل ما زاد الابتكار في الحلال كل ما زادت قدرتك على ترويج الحلال بطريقة مباشرة أو غير مباشرة. وأنا يمكن يعني أنا لا أسوق يمكن للشركة، ولكن أضيف أنه واحدة من الأشياء اللي احنا طبقناها من خلال شراكات استراتيجية مع مراكز أو جهات حكومية زي هيئة الدواء والغذاء، أطلقوا مبادرة اللي هي البلوك تشين، التتبع للمنتج من لحظة من مكان ما تم إنتاجه إلى وصوله إلى مائدتك أو إلى الطاولة. فهذا يعطي ثقة وشفافية أكثر للمستهلك. فهذه من أحد مخرجات الحلال، أنك أنت كيف تكون شفاف وتعطي كل المصداقية وتشرح كل المراحل اللي مر فيها المنتج بحيث أنه يستطيع أنه يتبع. واحدة من الابتكارات الأخرى ويمكن أنهي بها، ابتكرت شركة التنمية منتج جديد في صناعة الدواجن من خلال تغذية الدجاج لأعشاب نباتية تحتوي على أوميجا 3. فالآن تستطيع أنك أنت تأكل دجاج حلال معزز بأوميجا 3 اللي ما له مصادر كثيرة في العالم، يمكن فقط من خلال الأسماك. وأيضا في شح ونقص كبير عالمي ليس مقتصر على المسلمين ولكن على كل البشرية في نقص منتج الأوميجا 3. فلو استطعت أن أنا أسوقه من خلال الأوميجا 3 منتج حلال وكل المميزات الأخرى، راح يكون في له رواج أكبر وقبول أكبر، وإن شاء الله نكون من المبدعين والمبتكرين في هذا المجال. اللهم آمين. وجنبا إلى جنب مع كل الشركاء دائما. مهندس راكان خاتم. حقيقة أنا عندي رسالتين، ويمكن أبدأ بالرسالة الأولى اللي أقول أنه الفرص كبيرة لصناعة الحلال. احنا نتمنى أنه الفرص هذه يكون نصيب مكة والمدينة منها عالي جدا، عشان نقدر نبني زي ما ذكرت موضوع اقتصاد المدن في هذه المدينتين. هذه المدينتين تعطي طابع وتعطي مصداقية عالية جدا لهذه الصناعة. لما نتكلم على الصناعة بكل يعني الأنواع اللي تحدثنا فيها في الحلال، سواء كانت الصناعة في السياحة أو في الأغذية أو في الدواء أو حتى في التجميل. فأتمنى الفرص أنه يعني يكون ملاحظ أنه واحد الفرص كبيرة داخليا بأعداد اللي موجودة وضيوف الرحمن اللي حيكونوا جزء من هذه الأعداد، وهي الفرص الخارجية في الاستثمار الكبيرة والماركت اللي أو الأسواق اللي تكلم عليها الأخوان وشرحوا بشكل موسع جدا الفرص الصناعية الموجودة. والحقيقة الرسالة الثانية هي أتمنى أنه كل الضيوف اللي كانوا موجودين في المنتدى صار لهم الفرصة أنهم يؤدوا النسك أو يزوروا بيت الله الحرام ويؤدوا العمرة. أدعوهم لزيارة خاصرة عين زبيدة. هذه واحدة من الفعاليات اللي اليوم أطلقناها بالتعاون مع الهيئة الملكية لتطوير مدينة مكة المكرمة والمشاعر المقدسة. هي فعالية الشتاء في الويكند قريب، هي تنطلق كل نهاية أسبوع، وهذه فيها إحياء لأحد الآثار القديمة اللي تتعلق بعين زبيدة اللي كانت تجيب المياه إلى مكة المكرمة. هذا أثر قائم من 1200 سنة، بايب لاين أو خط لنقل المياه بني قبل 1200 سنة قائم إلى اليوم، وصراحة شاهد على الإبداع الهندسي الإسلامي. هذه الخاصرة تم إحيائها والآن فيها فعالية. أدعوهم أيضا لزيارة معرض الوحي اللي عند غار حراء ويتكلم على قصة غار حراء. أدعوهم لزيارة بئر غرس في المدينة المنورة. أدعوهم لاستكشاف المواقع التاريخية اللي موجودة واستشعار التاريخ الإسلامي اللي موجود وتاريخ السيرة النبوية اللي موجود. وأدعوهم لاكتشاف المملكة. المملكة فيها أشياء كثيرة، وأتمنى أنه إن شاء الله يعجبهم اللي يشوفون. والشيء بالشيء يذكر بالنسبة للسيولة الخارجة من السعودية بالنسبة للسياحة في الخارج والسيولة الداخلة في السعودية أصبحت الآن سيولة إيجابية. هذه المعلومة أظن وردت يعني مرت علي قبل ما يقارب أسبوع. أصبحت السيولة الإيجابية يعني معدل دخول المال إلى السعودية أكثر
من الخارج، وهو طبعا بعد توفيق رب العالمين بفضل يعني ثم بفضل الجهود التي يقوم بها كل المسؤولين وأنتم أيضا في اكتشاف السعودية. اسمحوا لي بس أخيرا في دقيقة ضيوف الكرام قبل أن أشكركم، يعني ملاحظة بسيطة التقطتها في التنظيم اليوم، مشكورين لكل القائمين على التنظيم. بداية الجلسات، هذه هي الجلسة الرابعة، بداية الجلسات كانت للضيوف من خارج السعودية، أعطوا الفرصة بداية، وفي آخر جلسة أتت ربما الشركات والمسؤولين من داخل السعودية، وهنا يتجلى ربما الكرم والذوق لأبناء هذا الوطن وخاصة لأبناء مكة. فكل الشكر للمنظمين على الجهود وعلى القائمين على هذا المنتدى الذي أيضا سيتواصل وما زال هناك المزيد. هذه مجرد التقاطة وددت أن أشكر فيها كل المسؤولين. وأخيرا وليس آخرا دائما أشكركم ضيوف الكرام، سعادة الأستاذ محمد عبد الرزاق العوهلي المدير العام لقطاع الصناعات الغذائية والزراعة بوزارة الاستثمار، شكرا جزيلا لك. كذلك سعادة المهندس أشرف الطنبولي الرئيس التنفيذي لشركة الغرفة الإسلامية لخدمات حلال، شكرا جزيلا. وأيضا سعادة الأستاذ أحمد بن شرف عسيلان عضو مجلس الإدارة التنفيذي والعضو المنتدب لشركة التنمية الغذائية والذي وعدنا بلقاء على قناة الشرق، شكرا جزيلا لك. سعادة المهندس راكان بن عادل المداح نائب الرئيس التنفيذي لقطاع اكتشاف المملكة ببرنامج خدمة ضيوف الرحمن، شكرا جزيلا لك. كل الشكر لكم، والشكر أيضا موصول لكم مرة أخرى ضيوفي الكرام. والكلمة الآن لزميلة رزا. شكرا جزيلا وشكرا لضيوفنا الكرام على هذه الجلسة الثرية التي استطاعت أن تسلط الضوء بالفعل على أبرز التحديات وأهم الرؤى المتعلقة بالصناعات الحلال. أما الآن يسعدني دعوة الأستاذ ماجد المزين للمنصة لتكريم ضيوفنا المدير التنفيذي لمنافع. شكرا سعادة مدير عام قطاع الصناعات الغذائية والزراعة بوزارة الاستثمار الأستاذ محمد عبد الرزاق العوهلي. وشكرا سعادة الرئيس التنفيذي لشركة الغرف الإسلامية لخدمات حلال المهندس أشرف طنبولي. وسعادة عضو مجلس الإدارة التنفيذي والعضو المنتدب لشركة التنمية الغذائية الأستاذ أحمد بن شرف عسيلان. وسعادة نائب الرئيس التنفيذي لقطاع اكتشاف المملكة ببرنامج خدمة ضيوف الرحمن المهندس راكان بن عادل المداح. والشكر أيضا الجزيل للإعلامي الذي رافقنا في رحلة اليوم الأول الأستاذ عماد المقبل المذيع والمنتج باقتصاد الشرق مع بلومبرج، شكرا جزيلا. شكرا لانتباهكم ولاستماعكم حضورنا الكريم. وصلنا لنهاية الجلسات النقاشية في اليوم الأول بمنتدى مكة للحلال الذي يهدف إلى تعزيز الوعي بمفهوم الصناعات الحلال. ونسعد طبعا بوجودكم في المعرض المصاحب الذي سيستمر إلى الساعة 8 مساء، ونلتقيكم غدا بإذن الله في مزيد من الجلسات الحوارية المتخصصة التي ستنطلق في تمام الساعة 1 ظهرا. كونوا معنا، في أمان الله.